se kulumu ma se fesi, lo tatino ia mama, lo ulu ia fapena, tana iane i lavalava, o malo i se masoa, o mea ai ia lava, te i aku Talofa, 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 talofa lava. Malo le soifua manuia i lenei vaega o le taeao i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu. Ioe. Manaia lena pese, a manatua ai pea le tina ia Eseta Afuateivale ma lona sao taua i le tatou polokalame. Ia, malo le afua i lau ua maua lenei vaega o le tatou taeao. Faatalofa atu lau turisi Samoa i uo ma paaga uma o le tatou alaleo o lo o mafai ia ona mau mai le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. E i ai le talitonuga, ia ua le faiva ese foi lenei o le pepe ua tatou i ai, ia, ia i le matau atu ia i lenei taeao, ia i le tulaga foi ua tulai mai ia i le kesi foi o le uso ia Asiata se i tulou, a, ia e masalo o le a tatou oo i le taeao lenei, se i avatu foi se tatou faasoa i le ulugalii gutupuaa lea, a, ae se i ou faatalofa muamua, malo lava nai tinā matutua, ia o nai tinā ma tamā matutua, o nai uso. Faatalofa atu a si ou tuafafine ia Malina Tafale, po o le afioga ia Papalii Malina Tafale, ia malo lava, malo faafetai tele le mafuta mai. Faatalofa atu i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua ma o latou faletua, o fea lava le Ekalesia o lo o outou galulue ai, ma aso ai le ipuvai o le soifua, ia e faatalofa atu ia lau turisi Samoa i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu foi ia i nai faifeau malolo manumalo, ioe, foi maea mai le Ekalesia a a Metotisi ma le latou fonotaga ua maea foi ona lauina le tusa ia faamalo le galulue. E foi nisi ia o nai faifeau ua faamalolo manumalo, ia malo le tau, malo le tauivi. E le faigofie foi la outou pitolaau faapea foi le Ekalesia EFKS, ia ma le tele o Ekalesia Mamona ma Ekalesia Aso Fitu, ma o Ieova, o Assembly ma tulaga faapena ona i ai nisi o Ekalesia. Malo le Malo le faamalolosi i galuega a le Atua. Ia, e faatalofa atu lenei vaega o le tatou polokalame i lo outou paia ma lo outou mamalu, ia a o tatou i ai ia i lenei foi vaitau ua fai si lukaluka. A, e faapena la ona ou faatalofa atu ia te outou uma lava le mafuta mai. O le tulaga foi lea e pei ona mai, ia, se i avatu faatalofa atu Esekia. A, malo soifua manuia i lau Afioga Fuia Vailili, lau Afioga Peseta Esekia Tauvao, ma le faletua ia Taala ma le aiga ma le fanau. Malo lava mai o Utah i Amerika, ia, ou te faatalofa atu ia i lenei vaega o le polokalame. Faafetai tele le faamaimoa mai ma le faa good morning, ia, malo foi soifua manuia. Ulu Gasolo, ia, malo lava Ulu Gasolo. Faafetai ia le mafuta mai. Faapena foi ona faatalofa atu ia Milosi Tofilau, malo lava Milosi Tofilau. Ripano Ilalio, ia malo lava ia te uso, malo lava Ripano Ilalio. Ia aemaise foi ia le afioga ia Tuala Logo, ia po o le susuga ia Logo Paina Tuala, faafetai tele mo le faa good morning. Ia faatalofa atu foi lenei vaega o le taeao ia te oe le uso a Logo Paina, faafetai tele ia le mafuta mai. Faatalofa atu ia Aipopo Lupe, malo lava Aipopo Lupe Allen, faafetai tele lava ia le mafuta mai i lenei vaega o le taeao. Ei Aone, faatalofa atu Ei Aone, malo, malo soifua manuia, ia aemaise foi Ofa Julia Smith, ia malo, faafetai tele lava Ofa Julia Smith i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu ia i le faletua lalelei ia Fale Natapu, le susuga ia Luaiva, ia ma nai lua alo ma le pule o le tatou meta, ia malo faafetai mafuta mai. Faatalofa atu foi ia ma o toe ofo alofa atu ia si ou tuafafine mafuta mai Niu Sila, ia le afioga ia Papalii Latafale Mali Lavea. Malo, malo faafetai mafuta mai. Faatalofa atu foi ia Mei Avito, malo lava Mei Avito lenei vaega o le taeao, malo, malo soifua. Ei Aone, aemaise foi ia Fuiava, Fuiava i Lili, Manu Tupou Taito, ia, malo soifua manuia Fuiava i Lili, ia, Manu Tupou Taito. Vitina Danao, malo, malo Vitina Danao, aemaise foi ia Charlene Tuiavii Brown, faafetai tele, manaia tele le toe faalogo atu i le pese, ioe. Sao lelei ia Charlene Tuiavii Brown. Pei o le pese lava lea e pei e kama loa le kama lea, ia tatou toe manatunatu ai i aso ia pei o, a, o talavou, a, ia ma lalelei na vaitaimi foi lea ia tamaitai o tatou, a, mafutaga, a, ioe, koe manatua Samoa toafilemu, malo, faafetai. Lea tagata o lea ou te vaai atu i luga, ae, e leai e le maimai foi le, a, talofa lava, ia, malo lava toafilemu, ioe, moni lelei tulaga e pei ona i ai le tatou faasoa aemaise foi le tulaga o le tatou atunuu. Faafetai tele le tou lagolago i le tatou atunuu. Faatalofa atu i lau susuga Tupai Leilua, malo Tupai Leilua, faafetai tele ia le mafuta mai lenei vaega o le tatou polokalame. Ia ou toe faatalofa atu ia Lavasii tau, Tautalagia. Talofa lava ia Levasii, Levasii Tautalagia, malo. Fatima Soona Lole, ia Soona Lote, faafetai tele Fatima Soona Lote, momoli atu alofaaga mo oe, faafetai mo le faa good morning. Taala BGB Tauvao, talofa lava lau Afioga le Faletua Taala, momoli atu alofaaga mo oe ia le Faletua, aemaise foi ia le aiga i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatoe Teo, malo le soifua, faafetai mo le faa good morning, aemaise foi Mei ia Vito, Faatoe Teo, Marlene Tanu, talofa lava ia le susuga foi ia Tuiloma Marvin Tanu Sif. Momoli atu alofaaga mo oe le uso pele, ia Tuiloma, ia i pea le agalelei o le Atua i lau susuga, ia aemaise foi ia le nofoalo. Faatalofa atu le fetalaiga ia Levaopolo Levaula Malo Teavale Wright, malo, malo le soifua manuia i lenei vaega o le tatou taeao. Malo lava le onosai, malo foi ia le lototele, ia aua foi lenei vaitau ua tatou i ai i le malu. Matamua Pauli King, ia e faatalofa atu Matamua Pauli King, aemaise foi lua, a, a, lua, a, lua tapu a, Burford, Burford, a, malo lava lua tapu Burford. Mose Ese, talofa lava le uso ia Mose Ese, Faatonu Tofa, malo, malo Faatonu Tofa. Fili Mealelei Tonise Nona, malo, faafetai tele lava le mafuta mai, Faatupu Magele Too, ia outou nei o lo o mafuta mai, ia momoli atu le alofaaga mo outou Faatupu Magele Too, Simativa Leota, malo, malo Simativa, ia ma aemaise foi Samoa Ulugia, malo lava Samoa Ulugia, malo soifua, good morning foi mo oe ma le uso ma le aiga, Fili Mealelei Tonise, Faatupu Magele Too, Leva Ula Malo Teavale, malo lava ia i lau fetalaiga le Vapolo, a Faatonu Tofa, ia ma i latou mafuta mai. A Tusa Taf, a Tusa Tafi Pomale, a Poutalie, a Poutalie, ia Tusa Tafi Poutalie, faamalulu atu. A Tuimafono Ese, malo, malo soifua manuia, aemaise foi Matamua Filiga Tautua Fraser, ia faatalofa atu ia i lau fetalaiga Tautua, malo lava Matamua, momoli atu alofaaga i lenei vaega o le taeao. Ia ae faatalofa atu foi ia Amelia Faamoana, malo ia te outou i luga o Upega Tafailagi, Amelia Faamoana, ia aemaise foi Mareta Imlai, faafetai tele lava, Vaiolai Schuster, ia malo, faafetai tele mo le faa good morning, ia a a ua le maua atu le isi a Marietta a ia aemaise foi Andrew a Andrew Gaoa, ia malo Andrew Gaoa, faafetai tele le mafuta mai Andrew, ia aemaise foi ia Amelia Faamoana, tele lava tatou a heart ma le tatou fatu lena e a malo faafetai tele. Faafetai atu a a Evo Lave, faafetai atu malo lava, faafetai tele Evo Lave, Sili Alasana, malo Fale Natapu, faafetai tele mo outou uma lava lea e a aumai outou fatu mumu ia ma ma pei e foliga mai ua a fatu mumu uma ai le tatou mafutaga. Vili Mika, Elisapeta Luafutu, faafetai tele aemaise foi ni Faiumu Samuelu, a tasi foi tamaitai lalelei o outou uma i luga o le tatou upega tafailagi. Malo soifua manuia ia e moni Faiumu Samuelu. Faafeao le tupu tauti, malo ni Faiumu, faafetai tele soifua manuia lau Afioga i le faletua. A e moni faafetai tele lava ia i lenei vaega o le taeao. Tuimafono Ese, malo soifua manuia. Ia ou te talitonu lava o lea ua taoto ia Naseri, a Naseri Toalo a Talaia, malo. A o lea foi le matau atu i le tatou faasoa aemaise foi le tulaga e pei ona i ai ia fuafuaga o le tatou mafutaga. E tele se vaega o le a tatou faasoa ai i le taeao lenei, ae o le mea pito sili ona taua tatou a o le tatou a fale o Tiulu. A o le avatua le tatou polokalame, aua ne i galo le tatou faatalofa i le Afioga ia Tagaloa Sa Junior, ia ma le tatou faletuli o le MK Barber Shop. MK Barber Shop. Ai sa te whaatari ai, lea ua i totonu o tatou ai o Kuiniselani i le pitonuu o Red Bank Plain, po o le tuatusi o le shop number 28319, that's 321 i Red Bank Plain, se fale o tiulu oka oka e lea ua matuai faamautuina le tele o vaega mo le manaomia aemaise le ituaiga oti faaonaponei e te finagalo i ai. Suo mai, aua lava ne i galo ia te oe le fale o tiulu lea a le MK Papa Shop. Ah, lea ua matuai gasolo mai ai le toatele o le tatou atunuu aemaise foi alo ma fanau o le atunuu i so o se ituaiga sky lava. Aua te pule, pau lava lea o le vaega e manaomia ai oe, na o lou susū mai lava faasino loa po o le a tonu le style e te style ai seia matou faia le fatuaiga tausi o le tautua atu i le atunuu. Susu mai loa, tala mai ao, matou te faatali ma auauna mo oe le atunuu pele i so o se vaega i le tatou tuatusi lena i le shop number 28319-321. Susu mai! MK, MK, e fia le tau le tatou o tiulu. O ne galo ia te oe, susu mai loa, tala mai ao la matou faatali mo oe, matou auauna atu, tautua atu oe i so o se vaega e manaomia ai le matou auaunaga. Ia o nei galo le tatou faletiulu na a e matautia le tatou faletiulu lea ua matuai gasolo i ai le toatele o le tatou alaala ma papaaao i totonu o Kuiniselani. Malo le tautua lau Afioga foi Tagaloa Sa i lenei vaega o le tatou polokalame. Matou te momoli atu ai le faamalo ma le faafetai tele i le saili manuia, ia aemaise foi ia lenei foi vaitau ua tatou i ai, ia a o lo o faapena ona ai filofilo mai lava se tatou fua o le manumalo o Samoa, ia e ala ia i le tatou tatou auaunaga. Malo foi le tautua. Faafetai tele atu foi mo le fetua ia Fale na tapu ma le tatou meta pei ona outou silafia, ia faamuamua le soifua maloloina. A aua ne i galo ia te outou, faamuamua lou soifua maloloina, a e tagai loa i le tama o a o se salapa, aua ne i galo ia te oe e faatoa mulimuli mai nei lava e gasegase, ae muamua apa le tama lea. Ia oo mai le gasegase ia te oe, ae paka le tama lea taatia. A, le ala na ta telefoni na 04 3 2 9 1 8 1 4, a, 04 3 2 9 1 8 1 4. Vili mai ai se numera e te manaomia ai le vai. A, faamuamua lou soifua maloloina, pei ona i ai foi ia tatou ia Fale na tapu, a, aemaise foi le tatou auaunaga o le Pasefika Link, a, o lo o i totonu o Melbourne. Momoli atu le faamalo i lau Afioga Tupufia Faumuina John ma le faletua aemaise le auaunaga ia e tusa ai ma lenei vaega taua o lo o faapena ona gasolo atu ai nei o tatou tagata i Melbourne ia aua lau auaunaga. Faafetai tele mo oulua i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu ia le uso ia Mr Moli. Talofa lava le uso ia Mr. Talofa lava Tuivasa, momoli atu alofaaga mo oe i lenei vaega o le tatou polokalame. Faafetai tele lava Tuivasa, ia aemaise foi le mafuta mai, ia a, Toaga Sita, a, Toaga Sita, faafetai tele Toaga Sita, a, Sister, a, Sita, a, I'm sorry, ioe, malo uso, malo soifua manuia, faafetai tele, ia mo le faatalofa, aemaise foi, ia le tulaga pei ona i ai. Fauea T, a, Fili, a, Filimaia, malo lava, faafetai tele Fauea, lenei vaega o le tatou polokalame, Momoli atu alofaaga mo oe, malo foi si uso ia Mr. Moli. A, Namulau'ulu Fiso Dana Levasa. A, talofa lava a Namulau'ulu Fiso Dana Levasa i lenei vaega o le tatou polokalame. Lili o le Valley, faatalofa atu i lau Afioga Toalepai ia i lenei vaega o le tatou polokalame. Malo le soifua manuia, malo foi le mafuta mai. Tanielu Kennedy, Matoka. Talofa lava Kennedy Matoka i lenei vaega o le tatou polokalame. O le tulaga lea ua matauina, la tatou talanoa i le ulugalii lea. E faamalulu atu ai i tauaiga o le ulugalii lea, ona o le faaautu o le tatou polokalame i le taeao lenei, ua le malu lo tatou atunuu mai lima o le Faamasino Sili ma isi, e i ai le upu ma isi, ma isi faamasino. Talofa lava, faafetai tele lava, ioe, pe se tasi salapa a. O lea ua matauina le tatou atunuu, o se mea ua leva na fafau e faamasino le mea lenei. Ma o le mea muamua ou te fia tau atu i le tatou atunuu, e vaavaai vale solo leoleo mo lo outou silafia, la outou silafia la ua i ai vaega foi lele e avatu ai polokalame a matou ma faamaumau i le i totonu o le Matagaluega o Leoleo. E vaavaai vale solo leoleo i polokalame a tagata o le FAST, ae matua pogisa la latou vaai i polokalame a le ulugalii lea ma polokalame a tagata o le, o le HRPP. E ui lava o lea e tulai mai le Laaulialemalietoa ma Palemia, a o lea e Minisita o Leoleo ia ai, Sailele. La e faafofoga mai le Atua. Na na tauave le afioga i le Palemia o le tofi Minisita o Leoleo, le sao atu lava le lima o le tamaloa lea. Tou vaai i auala ia, manatua lelei. Tasi le loia tagata ia, na o le misio. O le misio o lo o i ai ia aafiaga o le tagata lea. Pau lava lea le loia le, a o le a le mea lea tatou te vaai atu ai, Loka Samuelu, fea na tatou faka, toeitiiti atoa le 4 tausaga o Loka. A o loia atamamai lea sa tu mai i. Sau lava le misio tu le faamasinoga a le aualii ia na aafia i le maliu lea maliu mai Vietnam, a o lea ua tatala i tua. Oso atu i le ulugalii lea, o lea ua tatala mai i tua. O lona uiga, o lea e i ai le sootaga lea lea e le mafai ona aveese. O lona uiga, o le autu lena o lea ou te fai atu ai, o lea e matuai sosofa mai lava i le faamasino, Faamasino Sili, ma isi faamasino, ia le faigamalo. Ae aua ne i galo o lo o Minisita le tatou alii Palemia, a o lea e sao atu lava faufauga leaga. A lea ua tatou vaai i le ata lea ua sau nei. Ua vaai la le maiga lea ua sau ai le ulugalii lele. Pei ua matala mai se fale se tulou leaga lea ua fai mai le matou aua ne i ou toe palauvale. Ia leaga o le mea e le palauvale se isi ae e ao ona ou tau atu faapea, e pei ua matala mai se faleese se i tulou ina ua toe matala mai le polokalame i le ulugalii lea. Tou silasila la le mea lea ua sau nei. Lea ua oo ai tamaliiaga o le tatou atunuu, le alii Palemia ma le faigamalo, lea la o Iesu. Tou vaai i le matautia. Tou vaai i le matautia i le mea lea ua aliali mai nei i le ulugalii lea. Lea ua nonofo i Samoa ma le latala la te sua e oo ai ia Papalii Tamalelagi. Se taimi ona oo atu ai lea se tatou tala. Ae o le vaega lea ou te avatu muamua i le tatou faasoa i le amataga. O fea o tu ai le tatou Malo? Ae fai le le mafaufau. A o fea mea ia e avatu e faamaumau ai ia ia matou, aemaise lava matou. Manatua foi lea ua aumai i le, le, le press release a leoleo, o lea ua i ai lava le vaega latou te faamaumaua polokalame a tagata ia. Fai le faamasinoga a le ulugalii lea aumai tua i ai aiaiga. A o le a le mea na fai? Na omai lava toe fai le la polokalame ae le kea i ai le faamasinoga. Lea la ua tatala mai tua, lea ua pei o le alu o le avaava. Le sau o le avaava foi lea ua maea ona tatala manava o tagata tulou i o i Matitua i aso ia. Ae lea la tou silasila i le matautia. O fea la o tutu, tou vaai i le mea mo le faamasinoga, faamasinoga sili, na te le iloa le vevesi ma latou te le iloga le mea lea la i tua atu o latou faaiuga pepelo. O le a le mea e tupu? Na o le vevesi. Ia la se i tatou faafofoga muamua i le i le la tulou lava Sautia, talofa Sautia Sula, Charlene Tuiavii Brown, faafetai tele, aemaise foi Nive ia Faiumu, malo ia outou faatupu ma agele. Malo lava si ou uso ia Faaua Fataape, malo se taimi ka faasoa. Faatalofa atu ia te oe Faaua Fataape ma le faletua ma le aiga, le mafa magele timani. A, se ko faafofoga mai a i le mataupu lea. Tu le Aso Lua, Aso 8 le Aso Lulu, Aso 9 loa le Aso Tofi. Aso Tofi la na na amata ai loa le faaleagaina o maua i luga o upega tafailagi. Ua alu le faamatalaga i luga o upega tafailagi, o lea ua faaulu e John e Papalii John Tamalelagi le su agai iā maua, agai iā maua e tusa ma le ma polokalame. E le gata la iā maua, ae faapena foi ma le afioga ia Tiumalu Matua. Ia, ona avatu loa laia lea o su nei i le Ofisa o Leoleo, a o avea ia Logo Taeao Mulipola ma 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 Komisina o Leoleo. Na avatu loa laia lea o le su nei a John a Papalii John Tamalelagi, ae teena mai e e e e le Ofisa o Leoleo, ona o lea le faamatalaga a le Afioga ia Logotaeao Mulipola sa fai, o ai foi le igoa makai o le toeaina? Ia, sa fai o ia faamalulu atu lava, a pei lava o Mulipola, faamalulu atu lava ua ua le maua le suafa matai, ia o le sa avea ma Komesina o Leoleo i lena vaitaimi. Le musu le vaega lea Falagi o le Ataua. Ia, pei lava la o le Ataua Mulipola, ia, Logo i tino. Logo i tino. Na teena mai ia faatasi ma latou, teena mai le tagi, ona e le, e leai se, e le, e leai se, e leai se mea e ono su ai maua. E leai se mea e ono su ai maua i le teena mai le tagi lea na faaulu e John, e Papalii John Tamalagi. Ia, ona gata ai lea, a o le faaleagaina o maua, Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai, koe sau ma le Aso Sa, faaleaga, faaleaga, faaleaga maua i luga o le upega tafailagi, ae le mo'i, e le moni, e le faamaoni. Faatasi ai la ma le afioga ia Tiumalu Matua. E i ai la ia mea na tautala i ai le afioga ia Tiumalu Matua, na faasaga foi ia i ai ia i moliaga ia sa molia ai ia Papalii, ia Papalii John Tamalelagi i itu tauteine, ia o lea la sa molia ai ia, ia Tiumalu Matua. Peitai ane, ua toe ave i tua e Tiumalu Matua ia, e, e, e John Palii ia lana, lana su agai iā Tiumalu Matua, ona ua taulimaina e Tiumalu Matua pepa foi ia ou te taulimaina, a, pepa foi ia ou te taulimaina, faamaoni e le pepelo tala Tiumalu Matua sa fai ia Papalii John Tamalelagi e tusa ma moliaga ia ua faamaonia. Ia, ae na gata ai lea i ina. Na gata ai loa laia lea i ina o le faaleagaina lea, ma ua toe ave i tua tagi ona e le manao foi ia le Ofisa o Faamasinoga e fai se tagi e faasaga ia maua. Ia, Ia lena, na ua outou, na ua outou faafofoga i le, i le tulaga e pei ona i ai ia le mataupu lea. E ogaoga tuuaiga ia. Mea muamua, agai atu John Tamalelagi e ave lana su ae teena e ai e logo. Manaia ia o le vaega lea, leaga e tatau ona tatou faasoa i ai. O nisi nei o vaega o tatou molimau, leaga e tatau loa ona taofia le ulugalii lea i Samoa. Mea muamua, lea ua ia faailoa mai, po o a pepa ia e faailoa mai le ulugalii lea, lea ua faailoa mai i le taeao lenei. Na agai atu John Tamalelagi e fai lana su ae teena. Ma upu ia a Logo, e leai se mea na fai e le ulugalii lea. E le tau fesiligia. A lea ua i luga o upega tafailagi upu faufau ma faiga leaga a le ulugalii lea na fai i le faamasinoga. E oo ai ia Pelese Kilisi ma Kiva. O ai le tagata lea sa tetee i le, i le moliaga lea? O Pelese Simakiva. O le Faamasino Sili. O le tagi lea na ave e Papalii i le mea lea, mataupu lea, aafia John Tamalelagi, aafia ai le Faamasinoga. Manatua le lalauga o le ulugalii lea o le tele o faamasinoga corrupt ma faamasinoga pepelo, lalau e ma Simakiva pepelo. Tu loa Tamalelagi. Manumanu la Tamalelagi i le a? i le nofoa. Leaga e le o se nofoa se mativa. E le o se nofoa se mativa. O le nofoa, nofoa ai, o le nofoa a le atunuu. E puipui la John Tamalelagi i le nofoa o le atunuu, ae le puipui le, a, a le a kala se mativa. Pei ona au pei o le autuga o le tatou polokalame lea, ua le o toe malu ia le tatou atunuu i lima o le Faamasino Sili ma isi Faamasino. O le a le tali? Le ave, ave i tua. O le tali a le Faamasino Sili ia Pelese Simativa, e leai se mea e faia. Aisea? E malamalama lelei Simativa o le sootaga lea o Sailele ma le ulugalii lea, e faapea. Faapea. E le mafai la ona fai e Simativa, ua o ona Simativa ia e tau ai pea le tauvalea, ae le mafaufau Simativa le fai ai o le Faamasino Sili. O ai le nofoa la e nofo ai? Nofoa o ai la e nofo ai? Nofoa o Samoa. E le vaai la i ai. E ala ona savali ia le afioga ia Papalii John Tamalelagi e ave le leaga la e manumanu lea. I lea tatou te iloa ai, e matua goa ai lenei tagata lea foi i le silasila i mea totino o le atunuu. Lea ua tatou iloa nei le ituaiga Faamasino Sili, e matua le popole lava le Faamasino Sili pe lalau atu i vale ma le a i totonu o le a, a o le nofoa. Manaia ia pe ana, pe ana sau nei ia Simativa e nofo mai o, ia o tatou fai loa, e aivalea, mo e totolo ai gaoi mea faapena. A, a laga o lea e fai tala i le ulugalii lea, o la e fai lea, o la e nofo i le nofoa, e faapelepele, sa nonofo ai foi isi tagata atamamai ma faaaloalogia le nofoa o le Malo, ae sau lea tatou Simativa, taalo i ai, leaga lea ua suamalie le tupe. Ia la ua outou faafofoga i le tala a le loomatua nei. Fai mai ia, fai mai Logo, e leai se mea e molia ai. Ae koe, o le mea la pito sili ona leaga le tala lea. Le tala lea le alii lea o Maifea. Fai mai le tala a le loomatua, e oo foi ia Maifea, na agai atu toe aumai tua lana tagi. A, ona upu ia faamolemole, a share le tatou polokalame lea. Afai e faafofoga mai ai le afioga ia Papalii Tamalagi, faamolemole se i e toe silasila ifo lava i le vailiu lea. Fai mai upu a le fafine lea, na agai atu foi Tamalelagi e toe aumai i tua lana, a, lana sua e faasaga ia Maifea. Ona e moni na tago ia Tamalelagi i susu o le teine lea tai le iloa po o ai. Tulou lava le faafofogaaga le, o le mea lena lea e talanoa mai ai le alii lea o Maifea. A, o upu la lea e fai mai le ulugalii lea, na agai atu Tamalelagi ma toe aumai tua lana, lana tagi faasaga ia Maifea, ona o lea ua mautinoa e sao lava la Maifea. A kou manatua foi upu ia Maifea lana na talanoa ma aafia ai ia le tamaliiaga o le afioga ia Papalii Tamalelagi. Aga mai nei e le Sosaiete Loia a Samoa le tele o le faaletonu lea. Ae puga mai loa i luga ma Papalii. O le puga mai luga o Papalii, alu loa i ai vaai e tagata. O ai Papalii lea usa? Papalii foi lea na tule Tuilaepa i le lomilomi susu ma isi mau mea. Na amata lea la ua laga mai nei e le Sosaiete Loia a Samoa le tele o le faaletonu lea. Ae puga mai loa i luga ma Papalii. O le puga mai luga o Papalii, alu loa i ai vaai e tagata. O ai Papalii lea usa? Papalii foi lea na tule Tuilaepa i le lomilomi susu ma isi mau mea. Laga mai nei e le Sosaiete. Kou faafofoga la i ai. Kou faafofoga i le matautia. Na i ai le tagata lea o Maifea. Kou vaai i mea o fai atu ai le matuai, matua pepelo le faiga o le faamasinoga ma le ma le case lea lea ua ua tatala i tua le ulugalii lea. A lea ua tou faafofoga le tagata na faia le upu. Ae o le mea pito sili ona leaga, fai e le tagata le upu ae le i vaai i ai. Kou vaai la i ai le mea, a lea ua ua talia e le faamasinoga. Afai la e sao le fafine lea, afai la e sao le matua lea, le matua paumumutu lea se i tulou lava le atunuu, afai la e sao, e tau la ia John, Papalii John Tamalagi, toe faaulu loa le tagi. Faagai loa le tagi, faasagasao i le ulugalii lea, leaga le gata la i lea ua toe, ua, le ala ona toe avatua le mea lea mai fea, leaga o tatou molimau ia, e le i ni tala tatou faalogo ai, na aumai ai i gutu o tagata ia. Le ala lea ou te talosaga atu ai, share le tatou polokalame ia oo i le afioga ia Papalii John Tamalagi, leaga e tuga ma ogaoga le mea lea. e matuai ogaoga le tuuaiga lea ua, a, lea ua fai mai, ua ala ona toe agai atu John Tamalelagi e aumai tua lana mataupu ona e moni ma faamaoni lona uiga na tanotano i susu. Lea e le uiga o le tala, le tala a le fafine lea. Tulou lava le paia ma le mamalu o le tatou maimoa mai. Ae ala ona ou talanoa atu, e tatau ona faamanino. Aua lava ne i tuua se avanoa e omai ai, a ua tatau loa ona faasao le mea lea. Talofa e i le afioga i le, ia, i le Alii Faamasino, talofa e ia Papalii John Tamalagi, lea ua matuai aafia lona tamaliiaga. A o le mea la e te fai atu ai, fai mai o lea la oe e su, lea la oe e molia. Se i faafofoga i le tala lea. Le tamalii lea e avea ia ma finale ma CEO o Faamasinoga, ia, lea ua fofoga atu e NU, ia, o ia lena, lea sa sau lona ata TV ma aumai ai moliaga e faasaga mai i le tatou polokalame. Lea ua maua le igoa o le Komesina o Au Apaau. Na alu loa la ia lea Ainu, ia na atoa lea i le taimi tele o faaleaga ma faasau luga i TV ma, ma i pepa e ne pue mai le ata o lenei tamalii ma, ma mea na fai, ua matuai omai lava, e matua omai lava, e matua molia lava le tatou polokalame. O le mea la ua tupu, le aasa mai ma le omai, ia e le i, e le i faapea lava na tuulafoaiina i tatou, silafia mai le agaga o le Alii, e ese lava le mea lea e alu atu ai tatou, ese le mea lea e omai ai le vaega lea. O lea la, ua maea le faamasinoga, o lea e mau uma faamaumauga, o a uma mea uma ia e le ma te taofia mai le taimi na galue ai nei tagata ma fai mai le taufaaleaga i luga o le tatou polokalame i le vaiaso atoa, e le i ai se tala a tatou na fai. Leai lava ma se tala na fai. Lea la ua tatou faatalitali lava se i oo le aso nei, lea ua matala mai ia Sega, tuu mai i le faamasinoga, ua uma, e leai ma se mea o mea nei na fai e tagata nei e faamaonia ona e le omai. E le gata le le omai i le faamasinoga, leai ni mau, a o le afe ma afe ma afe o mea ua latou faatinoa i luga o upega tafailagi, faaleaga ai le tatou polokalame. Ia le vaega muamua lena, lea ua oo i le faamatalaga i nuu, na tatou agai atu ai, o tatou e le fefefe. Na o le Atua lava tatou te fefefe ai. Lea la tatou vaai le matautia o tagata o le Malo, ae aafia i mea nei, ia ua masaa le ipuvai. Ae sa faapea foi taitai nuu, ai a uma ai i. E avatu le isi masina, e sau le isi masina, ua oo i aiga, ua oo i le nuu, ua oo i alaalafaga, ua oo i ekalesia, ua oo i le atunuu, ua oo i so o se Samoa, le faaleagaina o ainuu, ia aemaise lava. O lea la ua i ai le manatu foi lale, tatou loto tetele, ia tatau lava. Kolo kele, sau i le kolo kele la koukou kofu i falepuipui, lea ua fai atu ia outou, tou silasila i ai. A, faafefea ona tou faasagasala i le tagata o lea e tulai mai ma le foe o le Malo? La faafefea ona tou soso i le tagata o lea e pito sili ona o le tou amio i le valea lea e fai? Mea muamua lea ua e talanoa mai ai, ua faaleagaina le lua tamaliiaga i luga o Facebook mai le 6 masina. Faafefea ona lua faia tagata o le tatou atunuu ma le faigamalo? O a lua tala faavalevalea na faia Fiame? A, na lau Fiame i le a? Le gaoi ma le a? O le a lua, a le a lua tala na fai i le Laaulialemalietoa? La faafefea ona e fia mama? Lea, lea foi ua e taua mai nei, o lea ua tou tapenapena, ia, mo le isi o tou tou e molia ia, e, faafefea ona tou e molia le tagata o lea e tu mai i le tulaga e pei ona i ai le mataupu lea? E faafefea ona tou lalaua Papalii lea taeu ma se pau ma fafau i ai mea leaga ma ave i ai a o avea ma Fofoga Fetalai? O le a se tofalaiga a le nuu na fai atu ia oulua i le taimi lea sa tou feagai ma le nuu? O le a se tofalaiga? Lea ua lua omai e toe faamatala mai a Samoa le lua vaivai ma le lua valea. A lea ua matuai leai se isi e le iloa. Lea la ua lua omai nei, a, fai mai upu a le tagata lea, e matautia tagata o le Malo, lea ua aafia ai le Malo i le va lea. E mataotia tagata o le Malo. Ua vaai la i ai. Lona uiga, o lea e finau tagata ia agai i le faigamalo. Ua sao ai loa le tala ai foi a a si ou sister lea o Ni, Ni ia Faiumu a Samuelu, la ova tele le tatou nofonofo le tatou faigamalo. A, sao lelei. Talofa atu ia Fenuti, ia, Lumiamalii Feagaiga, malo lava, soifua manuia. Lea la ua tou silasila i le sau e pei ona fai atu, pei o le matala mai o le a? O le avaava le matala mai o le ulugalii lea. Lea e tele ina faasasasasa le tele o la mea agai le a? Agai le faigamalo. Manatua e omai le ulugalii lea, o lea e tau fai maai le o atu o a, le o atu a le au lagolago a le FAST. Tou vaai lea i le matua tele o latou media lea e lalafi mai nei. Mea uma ia ua leva ona plan mai e le toeaina lea. Lea la ua oo i le taimi ua omai ma laua, ua atili na sasao faapea le alu o le afi. Ae o le mea lea ou te fia tau atu i lau Afioga John Tamalelagi, aua le nofoai. Le taimi lea, a lea ua matuai aumai lava, e oo i le afioaga Sapali, oo i le afioaga Talofa i le afioaga o le Malietoa, se tou faafofoga lelei i le tala a le matua lea. Lea na faapea ona faatea lau Afioga mai totonu. O lau Afioga mamalu lava lenei, o lau susuga lava lenei o Aeo Ainuu, Iliganoa, Litia Tauamai Vainaea, o lea lava ou te i ai i le matou afioaga o Sapalii. Ua uma ona teuteu mea a le matou aiga sa Ainuu, e leai se feau a isi tagata e aia mai fua i mea a le aiga sa Ainuu. Ainuu ma Malietoa o le auso, o lau afioga mamalu, ia po o lau susuga, o lea lava ou te i ai i le matou nuu ma lou faaaloalo, faafetai. Mea ia Ko se sila kasi ai. Lea na faapea ona faatea lau afioga mai totonu. O lau afioga mamalu lava lenei, o lau susuga lava lenei o Aeo Ainuu, Iliganoa, Litia Tauamai Vainaea, o lea lava ou te i ai i le matou afioaga o Sapalii. Ua uma ona teuteu mea a le matou aiga sa Ainuu, e leai se feau a isi tagata e aia mai fua i mea a le aiga sa Ainuu. Ainuu ma Malietoa o le auso, o lau afioga mamalu, ia po o lau susuga, o lea lava ou te i ai i le matou nuu ma lou faaaloalo, faafetai. Mea ia tu i luga o le upega tafailagi, lea o le a ou laalaa i le Ofisa o Faamasinoga e molia sao lava le na ia tautala mai le mafaufau i lau susuga. Lea na faapea na faatea lau afioga mai. Afio faafofoga mai le afioaga o Sapali. Se i silasila i a outou tama fanau, lea latou te sisiina le fua o le manumalo aemaise le tauaveina o lo outou afioaga i faigamea a le Malo o Samoa. Le afioga ia Papalii John Tamalagi, ua faafofoga i le tala lea e fai mai. O lea ua tapena e su ia Papalii John Tamalagi. Lea foi ua agiga ma le taeao lenei, afai o faafofoga mai sa Papalii, tulou lava nai aiga ma nai uo o Sapapalii, tou faafofoga mai. E leai se pule a Sapapalii i mea a le aiga o Ainuu i totonu o Sapapalii. O ai e faamalumalu i aiga i totonu o Sapapalii? Tou manatua le saofai lea sa fai lea na faasao e John Tamalagi ia suli ma feoi. Toe tu ai ma le tootoo a le, a le, a le, a le nuu. O le a le tala lea ua aumai nei? Lea ua faailoa mai i Sapapalii e le fafine lea, e leai e kea ia outou, e leai se kea ia outou. Lea ua faailoa mai lava e faatu i na te le popole i le afioaga Sapapalii. Talofa e i le afioaga a le Malietoa. Tou silasila i ai i le faamaualuga. Afai o faafofoga pei ona fai atu, ave le tatou polokalame lenei se i molimau ai John Tamalagi upu ia. Upu la ia pei ona fai atu, o le mea lea i leoleo, latou te faamaumauina tatou tala ma tatou faaleaga lea e avatu, a, ma le tatou tuualalo lea e avatu. Ae matua le tago lava laulii ia leoleo nei e faamaumau ituaiga faamatalaga ia, a o lea e aafia ai le tagata lea i totonu o le Malo. Tou vaai la i le sau lea e sau ai le loomatua lea. Matua tuu ai i lalo vae o le loomatua le afioaga. Talofa e. Talofa e i le faamalumaluga a nai tapaau o le aiga Sa Malietoa, ua matua le popole ai lava lenei, lenei uli maimau sole le ola. O lea e galo le fafine lea ma le alii lea o Saia. O le tele o la mea ia ou te nofo nei ma au, e aafia i totonu o Ausetalia. O le mea muamua lava lea e te nofo nei, o lou sister lea sa fai le tala lea, a, e alu e pule le ola. O Tulafono sa na i totonu o Ausetalia, na fai se, se leitio faapena, alu e pule le ola. Pau lava le leitio, lea e te taofiofia lelei le mau lea. O le taimi e migoi ai le mea lea, ia, a, ae o le mea lea e tau faamatala atu, Sapapalii, faamolemole, Logo atu ia te au tamalagi ua tatau na aua nei toe omai le ulugalii lea. Lea ua pei ua matua pegi sumu feosoi mai i totonu o le faamalama, le mea lea ua sau ua matua leai se va nonofo, silasila i le va tapuia ma le afioaga. Ko mai le pule o le faigataa. Se tulou a, e tataa le fafine lea ua lako fai mai a, o ia e pule i totonu o Sapani. E le aumai isi tagata matai ua tou vaai silasila i ai. Lana lafo faaofale le tofa ma le faautautaga, Sapani. Talofa e taunuu ai le Ekalesia EFKS. Ae se tou silasila i le le mafaufau o le fafine. Le ala e oo mai le taimi lenei, fai mai le la tala, e leai se la agasala na faia. Fai mai e leai se la agasala na faia. Ou te ofo i upu masoa ma upu mataga e lalafo i luga. Se toe faafofoga mai le vaega lea. Ae lea e te alu atu e te le i pai sou lima i se isi, e te le i faia se tala i se isi, e te le i faia lava se mea e ona taofi ai oe, o le matua solitulafono tele le mea ua fai. Lea la ua oo mai le tatou polokalame, tusa lava po o te nofo i Samoa nei, o te manao lava ia ave tagata nei faafalepuipui. Fai ma le le alofa. Afai o faalogo mai se isi i lenei taimi ae tupu ai se mea faapenei, lea ua muamua tupu ia Toleafoa. I lea ua faapine ai mea ia o le fai mai tou te omai loa i nei Samoa. Tou te omai loa i nei Samoa. Lea la ua sau i Samoa, tele o tagata e pei o au, sau i Samoa, a lea ua ua omai lava filifili au e fai ai. Ae la mea na le fai e isi tagata. Ioe, la mea na le fai e isi tagata. Ae ua filifili lava Toleafoa e fai ai le latou uiga le fetaui lea ua fai nei. O le molia o Toleafoa, ae leai se agasala a Toleafoa. O le aumai o Toleafoa faatagata foi lale pei foliga mai ua ua i ai se tagata ua afaina. E ala ona filifili oe la ke valea. E ala ona filifili oe e ave i loka o ke valea ke faavalevalea. Mea muamua, lea ua e talanoa mai i le mea foi lele, a leai se mea e fai e se isi ia te oe, a, e le tatau ona loka oe. Mea muamua, ua faafia ona e tau faaleagaina le Afioga i le Alii Palemia? Ua faafia ona tou faaleagaina ia Fiame? A avea Fiame. Ua faafia ona tou faaleagaina le Fofoga Fetalai ma le Maota, aemaise ia Faamasino Sili? O le a faafefea la ona e fai mai nei e leai se agasala na tou faia, na lua faia? O a ia mea? Vaai le matautia tele, lea la ua e fai mai nei, e le matusa pe te i Samoa, o le a e manao e ave tagata ia e taloka. O ai tagata e taloka? Faafefea ona loka se vale saupau e nofo ma le fafine pau mumutu lea foi. Tulou lava le atunuu. E nofo, e nofo ma le fafine pau mumutu le taa. Na o atu lea ki lua faaanoano, ki lua tutusa ma tagata e fai lua tala. E te lua tutusa ma John Papalii o tagata atamai. Faafefea, o ia, e sau ai kiliva i nei kiliva lapisi solo i nei. Ae taataa solo le fafine lea lelei e ola pei fiki mai. Ae fai mai kiliva e su tagata o le atunuu. Talofa e. O le ala lea Samoa o lea e avatu pea faafautuaga. E lea e aumai foi a nisi o tatou a le tatou atunuu. Ua nofoai tele tatou. Fea o i ai le tatou failautusi o le tatou FAST? Se i silasila Samoa toeitiiti 30 mea na na send atu i aso ia a fea o ave i ngā mea. A outou foi ia tou fai mai nei e aemaise a tagata ia na tau tatala mai o ke lako loa Samoa su le ila a tou na fai atu tou kamaliiaga ma tou lea ua tou maua manuia tou nofo i le pule leai ma se isi o faapea mai o tali mai manaoga o matou ia e avatu a tou vaai la i le mea lea i lea ua tou nonofo mai luga o le mea mapuepue. A lea e matala mai lava manu ia o le afa. O le a ea se mea e tatau ona tatou faia? Omai se i, a, vaai le tatou, vaai le Komiti lea, a, omai taatia pea le Palemia ia ma le, a, ae omai outou se i faasa, aumai se tou sui tagata ia. O le mea lea e manao ai outou na outou, a, na outou nonofo ae se i fai mai ia, ia, a fai atu foi e matou, na o ifo foi lea o leoleo, tau lalau mai e tau atu Samoa loka, tau atu Samoa loka. O le mea lea tou te mananao ai. Na ona tuualalo atu, o le a ova le tatou nofonofo. A o mea ia sa sau ai i le amataga. E taunuu mai loa le ulugalii lea ma mea ia ka vaai i luga o upega tafailagi ma lea foi tou te saunoa soo ai lava. Fea nei o i ai? Lea ua taunuu atu, leai se mea, lea ua sau i tua. Aua e i ai foi isi polokalame e faapea aua tou te soona faia le tatou faiga, leai. E tatau ona tatou tuualalo, o le uiga o le tatou tuualalo, lea ua sao mai nei manu, e tatau ona i ai se tatou Komiti o le tatou, aua le aafia fua ia le tatou faigamalo, a o se Komiti i totonu o le FAST e omai e fai le mea lea. O la ua matua le toe avanoa si uso lea le afioga foi ia Minisita o Soifua Maloloina, ae omai outou na e leai ni mea e faia na e omai e lalaga i luga le tatou toilalo lele. Tou vaai lea ua matua le ua anuai gugu lava tatou na i totonu o le tatou le tatou Komiti lea o le tatou FAST, ae sasao mai faaafi lea, ua tou tuu avanoa i tagata ia. A tetele atu foi la matou tala, matou taloka matou, taloka oi lea taloka i o ia se tama o o Papavaa ma se tama o tama o le eleele ia Fiu. Ae a? A lea talitali lea ou te fai atu la e faafofoga mai le Atua, ana faapea o sailele lea e tu mai nei, e taloka uma lava tatou loka ai ma outou. Ko vai le pao a le tamaloa ma le talokaga o le mea lea e loka ai nei Fiu, tulou lava Fiu, la e a, ko vai le pao a le tamaloa. Puna atu lava le pao a le tamaloa uu atoa au o faamasino la i o i le taimi nei, nisi faamasino ma le a, o fua na tatou te iloa ai, o le pao le tamaloa lea, na ona nofo ai i i, a la e au atu lona lima i le Matagaluega o Leoleo. Ioe. Le matuai matautia, vai tou vaai i le matua o lea ua ua savalia le le fia tausaga ma masina o la a, o lea ua tulai mai le tatou faigamalo e tatau ona matuai malosi mai. A o le mea lea e i ai, ua leai lava se Komiti sa a, ua na o le nonofo le tatou Komiti. Se aemaise e faafesagai ma mea ia. Na avatu muamua foi molimau, na avatu molimau, na tiga ai na alu le taimi le totogia ai a, ae na o le avatu avatu molimau ae fai mea e tia ai. Valaau mai foi le isi alii lele, avatu ni molimau la ave a liliu faa-Samoa faa-Peretania. Na le alu ai lou taimi alu ai ma le pao a le tau fakasina ae a feoi ai. Lapisi. Na o lapisi lava mea ia e talanoa mai ai. A a lea ua fai atu, tatau ona i ai se komiti, komiti laitiiti a le tatou FAST e faafesagai la ma mea ia. Faafesagai ma mea ia, tou vaai i le mea lea ua i ai nei le faiga nofonofo le sailele ae migoi mai le Matagaluega o Leoleo, migoi mai le Ofisa o Faamasinoga. E lelei la ia outou, a o matou, le o lea e matuai aafia tamaliiaga o matou. Lea ua sasaitia le o atu i Samoa, ua sasaitia. Amuia outou. Ka fefe le taimi na tatou a sa finau ai le faigamalo i Atua. O le a le mea sa manatu mai ia matou nei, leaga lea ua matua, lea la ua matua oo mai le taimi tatau ai loa, a le vaai atu lava, le uu a le tamaloa lea o sailele pule i faamasinoga ma leoleo, le uu lava. Tou vaai toatasi lava le loia e tu ma le ulugalii lea, tu ma le aualii ia lea e taloka i le aisa, a o le mea e pito sili ona leaga, lea ua tatala mai tua tagata na matuai lele ua alu i le lalolagi fasiokina tulou, lea ua maliu ai ia Lorenzo, a, ae age le tatala mai tua, o le loia, le loia. Vaai e tulaga o le mea lea, o le mea lea ou te iloa nei, o la e iloa e tagata ia ua tatala mai tua, e i ai faamasino lea e tau i, la e latou te ai aisa faatasi. O le mea moni lava lena Samoa, le laga lea faapea isi lau, lau tatala mai tua, laga ana fai atu ana o se isi tagata e le tele ni mea na maua, pei o Laulii ia, e oo mai le taimi, ma le a Samuelu. Leva ia na ia o se tama Samuelu togi o, laga foi le isi tagata e aloaia leai se tupe. Leai se tupe, tou vaai loia, tupu Samuelu, matuai loia o loia. A o le a le tali? Leai, matuai le aumai lava se avanoa e sau ai. A o lea e le i atoa se fia masina talu na i luga alii lea i totonu. Ma le alii le isi toalua lea. A lea ua aumai, ae sili atu na matuia le mea lea sa tupu leaga o i, o i le, o le aa lea o le mea na mafua ai ona maliu le tama lea o Lorenzo. O le aa lea i Samoa na tupu mafua ai. O i lea tatou te iloa ai o Faamasino Sili ma isi Faamasino, lea latou te ai aisa faatasi ma tagata ia. Mo le faigofie lea, lea tala sao lava le mea lea ua tulaga, o lea ua tatou iloa nei, manatua lelei le tala a le tagata lea o Lefau, Harry Schuster. Lea na matuai molimau mai ai i luma o tatou i le aso lea. O la, o le aisa ia e lelei e ulaula ai foi ia e maualuluga tagata maualuluga o le Malo, ma, a, o se tagata e, a le ula le aisa e pei e ma'i, o se tagata a le ula le aisa e pei e lelei lana faigaluega. Lea la tatou te iloa i mea ia e leai na malolosi umi faamasino, leaga lea e ula le mea lea. Ioe. E oo i faamasino, e tetee faamasino i le tatou faigamalo, honest to God. E matua tetee ai isi faamasino i le tatou faigamalo. Tou vaai i le power a le tamaloa sailele ma le toe avatu ai, Vui Clarence e fai. Tou vaai i le power a le tamaloa. A o le mea lea e tatau ona i ai e Vui Clarence, aua ne i toe sau i luga aisea, matautia le mataga o le a? O le nofo ma pasia le 10%. Ua ou vaai i le matautia mo le tagata nofo ma talia le 10% ae toe tago atu lava sailele aumai ae talo mai sailele tou mata aumai toe faatu mai luga a le tagata e le tatau ona toe i ai le Malo. Lea ua litaea. O a tou upu ia na fai, e le o ni tagata Samoa. Ae tou toe aapa mai ai. Leaga e le o outou na faia o sailele. Tou vaai i le tamaloa, manatua o i, o i lea e i ai le isi, o le ulu lea o le isi vaega e manaomia ai toe mamai o, a, a tau le, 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 le vaega lea ua i ai Vui, Vui Clarence, o ia lea na te uua le pule o le, o le sulufaiga. Tagata la e sulu atu i i, e faigofie ona talepe e tamaloa. Fai mai lava le tautala a tamaloa Vui, a, lea na fai ia Laaulialemalietoa, o luga o media ma social media lea ua malepe ai mea nei, a. Tasi, tasi lava lau faalogo i le tala a tagata, le background lea e aumai sailele, lea lava e tele ina aumai laulia. Media lea ua amata ai na vevesi. Leaga foi o le mea e mafua ona fai tala lea a Vui i le aso lea, leaga lea ua maua i i le pepelo. Lea ua maua i i o ia tonu lea na faia le a? Le 10% pepelo. Lea ua tauvalea ai le atunuu ma le i le lalolagi. Mea na lea ou te iloa nei, le au atu lava le lima o le tagata lea i o. A, lea matuai au, talofa lava, talofa lava Matau Mataafa, aemaise foi ia Faatoeteo. A, ua tatau ona fai se fuafuaga a le tatou Malo, ua nofo ai tele, ua nofo tele a lena lava e taumafai le faamasino, ioe, nisi loia e toe ave, ioe. O le tulaga lena lea e sao lelei lava ia Tavita, malo lava. O le fesili, o fea e sau ai le power a le toeaina lea e valevale matua ae le sona avanoa? Ioe, tou silasila lelei, manaia le fesili a Tavita Lio. O le fesili, o fea e sau ai le power a le toeaina lea ua valevale matua ae leai sona avanoa na te faia ai se faaiuga a le faigamalo ae tulai mai le Palemia ma le faigamalo? Ioe, lea la ou tali atu, manaia tele Tavita Lio. Manatua lelei, o tagata uma ia i le faamasinoga, o latou matua ma tagata lenei, sa fagagau le manava o Sailele. Tupe. Fia tausaga o Palemia Sailele, ua leva ona maoaoga tagata. E alu ese lava la Sailele, tasi lava le leo Sailele i tagata ia. Tou vaai foi i Matagaluega o Leoleo, e tu mai Afamasaga o le isi tagata matautia na le leaga le tonu. A, le ala lena lea e faigofie ai. La e migoi ai se tatou Palemia ma faatino ana galuega, a o lea e tulei atu ai foi i le toeaina, a, le valevale matua lea ia, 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 ia tagata ia. Tou vaai i le matautia le, le tatala mai o le, o le, le ulugalii le, le, a, le, le aualii ia na foi, na faatupua le faalavelave. Ua le matautia lena mea. A o tagata na e le mafai ona toe tatala mai i tua. Leaga e ogaoga. Ma Samuelu lea, lea e talanoa soo ai ua tuai leva na i totonu, mafua i se ala foi Samuelu e leai se tupe. Ioe, leai se tupe. A o le mea tonu lava Tavita Lio, lea ua tau atu ai, o le mea tonu lava lena. O tagata ia, ua leva ona i lalo o le faamalu o Sailele. Leva ona uu e Sailele latou ua, e oo mai la i le taimi nei, na le vili atu o Sailele lea faamasino, ia vaai ifo le, a, vaai ifo le mea lea, vaai ifo le mea lea. A lea ua oo mai i le taimi nei, e matuai pei ia o le ato e taatia i malae. A, lea la ua tatou silasila, lea ua outou silasila Samoa ma le, ma le, ma le atunuu, i le fai mai o tagata lea o, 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 o Saia, aisea na tou filifili ai leoleo au e loka? Na aumai ia i leo tagata e faavalevalea. Loka ki faipopo, loka le mai, loka e taualai, loka atu ai ma fiu, loka atu ai ma, ma, ma vaa, ma, a. Faafefea la na sau ia e toatasi ma tagata o le FAST ua leva, a, lea na, na aafia i le mea lea. Tulou lava nai uso foi ua ou taua. E ala ona ou faamatala atu ma avatu mea ia, leaga lea ua sau le tamaiti lea e taumafai e faasese, aemaise lava nai tagata ia e lagolago i le latou, latou mau lea. A o lau tuualalo lea ou te fai atu Samoa, aua lava, aua lava ne i i ai se isi, a, e toe talitonuina lea ulugalii. Tou vaai i le, le taimi na tatala mai ai ananafi. O le taimi na tatala mai se pei o le atoato. Sauga saoloto lou toe afio atu, ae a e faia loa ni mea pepelo ma faaleaga se tasi, ua le saoloto loa le ae sau ia ua le mafai ona omai. Aisea? Malosi o le pepelo. Ia, ua ava ma lou faaaloalo, faafetai. Ioe, tou silasila i ai. Ia la e whakatau se ka siaka. Ah. Po o le a ma le a lea ua talanoa atu i le mea nei. Samoa. O le a felolo le mea muamua i le taimi lenei i le ulugalii lea. Ioe. Lea ua lalau, le o ma le omai, e o mai, ae, ae lau pepelo se tama siaka. O le mea pito sili ona ou, ona ou le fiafia i faamatalaga i le ulugalii lea. Fai mai le la tala, Asiata, e le o faatu e alu e fai le DNA o oe e te alu e fai lau DNA. A. Le mea tonu lava lea lea na mafua ona ave Asiata. Tulou lava Asiata ua taua le O le mea tonu lava lea na mafua ona ave Asiata leaga e a? Ia aumai i faamaumauga. Tou vaai la i luga o upega tafailagi le faiga mai e le alii lea o Mauake lea e sau i le fake pages lea le ma mamaina a. Ua aumai le DNA a si tama ua aumai i luga o le mataga a. Mafua mai se a? Le lotoifale lea le ulufafine lea. La e fiafia i ai Faamasino. Leaga foi Faamasino lea e tele na lavevea i isi taimi pe avatu le faasoa tuusao Asiata. A lea ua fai mai nei, a o ai la la toe alu atu i Samoa pe a fai lana alu atu ma taloka. Taloka. Ia fai luga alii, na taloka na toe mai, toe atu, toe omai. A. Faafefea ia, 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 ia fiuga le oo mai le taimi e le o sau. Ia iloa ai matua pepelo Faamasino lea e i ai nei. Ou te talanoa pea ma ou talanoa pea i Faamasino lea la fai mai nei, leaga e pepelo tou te o tou te omai a. Aua ne i galo ia outou le tele o tau faaleaga na faaleaga, le ala na uluia atu ai le Komiti lea FAST, se tulai mai e toe avatu isi, pe tou te valaau mai e avatu nisi molimau se tele, ou te toe avatua, pe tusa pe umi. A leaga lea ua aafia, ua vaai i le faamasinoga i sau nei. La ua toe aapa i latou a i mea na fai a si tama Papalii ma Asiata. E tele o mea ia i totonu o le tatou e faigofie ona avatu. Avatu muamua mea 19, feagai ai, tou o i Tutuila tou foi mai ae totogi e leoleo lapisi. Ia mai fea? Avatu mo isi mea 21, le luga le manaia lea na i o, feagai ai, alu le lapisi. Valaau mai isi aualii e toalua ia se aumai isi e ave toe faaliliu mai, fea o i ai? Ave le lapisi. E le o se vale, se vale foi lele a tou a tou mananao i ni mea, ae ke le o vaai atu se mea o tino mai. A, fea o i ai tou mau ia loka loka, le ka loka ka loka. Kua ia vai isi isi ia kau faaleaga le lugalii lea i le afioga i le alii Palemia. O le mea lea, aua le faamaliaina outou e laui i le mea lena lea e tiga ai lou loto, leaga e nofo ma faavalea outou. Faalogo mai loa lou tuagana, pei la mamafa tele atu. Ia, na la na vave lava lea na uma. E i ai na lou faanoanoaga na lau afioga ua faaumiumi lau tala, le manaia o upu faafofoga mai le atunuu, o lenei na o atu e ogugu a lenei lava e fai mai, fai mai, e faatino ala agai ia olua. Lona uiga o le manaoga o Laauli, ia lua gugu aua lava ne i lua tautala i se mea ae faavalea mai pea e latou le mamalu o le atunuu lau afioga i le Malie lava. Ia, ae le mea la ou te faafetai ai i tou sui, pei o le isi auga, pei la a faaleaga le le afioga i le le Sui Taitai o le HRPP ma nai faipule ia, a. A o lou au matamata i le fono, faafetai i faipule o le HRPP, o la e latou te faia aoga a isi faipule ia ma le la vaega, a. A tu mai e le malamalama na faamalamalama atu lea. E se mea manaia tele mo le lelei o le atunuu lau Afioga i le Aloipule. Ia tou silasila i ai. Tou vaai ai ma le o le fafine kaa, a, kaa kaa tumasia tumasia faatau vilitaliga a sau pei o a. Matou foi le igoa lea faatu no fa o au lea no faapaiaga. Lea ua ola mafua mai ia leaga foi e leai se mea e o i le fale uila se tulou. O le latou a ia O tua lakou faleoo e fai ai a lakou a, ioe, e agai i le sami. E tele musa taoto le nuu ae a, e le, latou te le mafaia se mea, latou te le mafaia ona fai se fale ui se tulou, latou te le mafaia, feagai ai, o tua le latou fale Samoa e a. O ai tala ai, na toe tala ai aga ia, o laua ma lona tiga. Ioe, fai mai, ia o ia, e se o tiga e faatu ai ia, ioe, e faatu, lea la ua oo mai le taimi nei, po o fea tatou te, o laga ia mau lea, faatu lava lea, lea ua oo mai le taimi nei, o lona lava lea siosiomaga. Lea la ua sau nei la te te uso fai a faatu, faatutu solo, a, sau fia, fia, fia tagata mai luga, lea la, tasi nei vaega e tau le tatou faigamalo na silasila totoa i ai. Talofa i le afioga i le alii Palemia, na matuai sosofa e tagata ia. A. Lea la, e ala ona fai atu pea ma fai atu pea le tala lea, leaga ua leva ona fai e le ulugalii lea le taufaaleaga i le alii Palemia. Leva! Gugu pea le tatou, a, tatou faigamalo ma tatou. Ona aisea? Sau mai le afioga i le alii Palemia, ka ia lalo pea le i'a sa soomani. Taimi lenei, lea ua ou fautua atu iā tatou ia, fai se tatou komiti o le tatou FAST. O ifo i fai, aua le toe faalavelave i Minisita ma Minisita ma alii Palemia, omai outou ta te fai ni loto, omai e faafesagai. A manaomia ni tupe fai lea e toatele le aulagolago e faigofie ona avatu totogi loia. Totogi loia. Ae aua le tuufaua manu ia tou vaai la i le mea la i nei. Lea ua tou filemu, na momoe lelei, tou feala mai luga, tou omai, nofo mai totonu o le Palemene, ia o le ia o le a o lea e matua tau lava matua kili, sasao ai le afi. O lea e le i pe le afi, lona uiga, o lea lava e le i seia le tatou aa. Uma ona latou Fiame e le seia le aa, ae latou Fiame e matuai toe tuu i lalo e matua faamalosi le aa. Na faamoemoe le atunuu, ia matua malele, a, a lea ua atu, o le mea e tasi. O le mea e tasi. Se i silasila foi i la lafoga le mafaufau. O lea o malae la, ae omai uma ai lava tagata nei, se i tatou matamata i ai, tagata leaga fai mea leaga. Tagata nei ua latou faatupua le, e le faamatala soo lava le Afioga i le Taitai Sili, ia le, i le afina le, ia le vaega lea o le Tulafono e 7. Lelei na te faatupuina. Maseiga i vao uso. Ia, i tonu lava la i nuu, ua oo i ai le tatou taumafaiga e faamalamalama le mea leaga lea e fai e tagata nei. Ia, e oo lava e avatu lava le tatou latuga lea, seia oo lava i le tatou Malo i le mea o lo o tupu nei ma o lo o vevesi ai ma le mea o lo o faapena ona pepelo ai faiga o nei polokiki, ina ia saofaga mai i totonu e fai ai le latou ivi ai nuu. E ala, e ala ona avatua le vaega lea, ona e tou silasila i le aumaiga e le, e le a, tamaloa, le pepelo o le faapolokiki o tatou faigamalo. A, tou silasila i ai, fai mai o le a matua, matua mataitu ai lava, o le a matua le toe faatalitali. A, fai mai le tala a le tamaloa, sau e matuai faamalamalama i tagata ia, lona uiga, o lea e sau le tagata faavalevalea, feiloai kiliva i ai, ma le fia taalele, e tau faamalamalama tagata popoto. O le leaga, faafetai tele lava Faauo Fataape, se, se le tatou faigamalo, manatua o tagata mai fafo na tatou tulai mai ai, ioe, faafetai tele lava Faauo Fataape, a, ia lena, tasi lena vaega taua. Ae o le mea lea e fia, lea e fia talanoa atu ai, o lea e fia omai e a? E fia faailoa mai, ma fia faamalamalama mai ia tatou, ia le a? O le a le mea lea e fia faamalamalama mai ia matou? Talofa e. Samoa, o le ala lenei se i tau fagufagu atu, e tatau ona i ai lava se tatou Komiti faasagai ma tagata ia. O le toatele le au maimoa ma toatele i tatou e lagolagoina se tatou loia. Pe a ua le aapa mai le tatou faigamalo o lo o pisi, se taimi lea o tatou. Tatou omai se i matuai tatou faafesagai e uma ai foi le vevesi, a o le mea lea ua i ai, a nofonofo lava le tatou faigamalo ae pupusa pea i le afi, o le a, o le fesili, faafefea matou? Faafefea nei matou? O lea ua tautaomia nei matou, ae tou te le silasila i le taimi sa tau taupaki mai ai ma se i tau faatu se tatou Malo aua se lelei mo le laveai o le tatou atunuu. Lea la ua outou saofai mai i luga, faafefea la matou? O le a sa matou mea e fai pe a matou Samoa? E loka matou. Ae tou vaai i le mea lea ua sau le ulugalii lea ma isi tagata ia, ua free. E le popole leaga i se a? O lea e sao atu lava lima malosi o le tamaloa lea. E ala ona matou faapea, tatau ona i ai se tatou komiti. A, o lea e nofo, a i ai se komiti, o lea tou te nonofo, na tou te momoe. Feala mai luga o lea ua fai meaai, tou te ae tou fela i le taufaaleaga lea e sau nei. Aafia ai le afioga i le Palemia, aafia ai le tatou Kapeneta, ae tou nofonofo outou komiti. Tulai mai se tagata toa e faia tatou mataupu ia. O lea matou te faatalitali ma avatu le tuualalo ina ia ia malosi le tatou, ae aua le naunau tele i le ulepule ma tatou faapena, ae vaai lele ua tou vaai i le sau o le fili lea ua alu atu ai nei. Lea ua toatele mai media a lau vaega lea e taumafai e faaleaga le faigamalo. O le taimi e toe o i lalo le tatou faigamalo, o le fesili, o ai tou te faamoemoe i ai? E a le taimi lenei? Vaai se komiti. Matou te lagolago atu i se komiti. Faafia fai tatou mea na o le valaau, valaau mai, valaau atu, totogi atu ia ia kilipi ma fesoasoani fea i ai. Manaomia se tatou komiti, totoa loto, e omai faafesagai ma, ma tagata ia. Leaga e tatau molia e matua ke, e tuga, tuga moliaga, tuga upu na lalafo i le tatou taitai. A fea le komiti? Omai le komiti se i ave le mea lea i totonu i i. A, a manaomia nisi clip ma nisi video, e lafo atu leaga e, e tuga upu. O le mea lea na molia ai Asiata mea, e le se, it's nothing. Mo lapisi mea na e le se mataupu tele. A o upu ia na lafo i le afioga i le Palemia ma le Faigamalo, lalalu vaivai ma o mea ia e tatau ona sau se tatou komiti e fai. Lea ua tatou vaai atu i le kesi lea o Asiata ma maimau o le taimi, matua maimau lava le taimi o Asiata i Samoa, mea muamua, e muamua aloka Asiata i Samoa. O le tala moni lena ma le faamaoni, e muamua aloka Asiata i Samoa. Ou te iloa e sau lava Asiata i o lea, i Tanumalala e fai lana kesi ma le ulugalii lea. A lea ua tatou vaaia le ata lea na i ai Samuelu i totonu ma le mea lea na i ai nai tama i Ofini. Mautinoa lava, tou vaai lea ua faataga le ulugalii lele. Faatoa avatu nei lava la mataupu ma papa vaa la lele ua toeitiiti atoa le 3 tausaga e le o toe i ai se polokalame i luga. Tou vaai la i i e iloa ai le matuai matautia o le laina lea ona i i. A, sao ai loa le paguta foi lea na tautino mai le paguta lea fai lana lai. O Samuelu of Masaga, e manao e taloka atu tagata ia i paguta le au tulei, ae a, a ia faa, faa honor lana, lana, lana laina. Mo le a, faatauga o le aisa. A leaga lea ua tatou iloa ma tatou molimauina le tala a le tagata lea sa faamasino. Uma ona faa, sa faamasino ia le, le alii lea o Faualo. O ia sa i totonu sa faamasino. Saulo toe loia. O ia foi lea ua sau aumai lona gutu i le upu lea, e le leaga le aisa. O le aisa e maua ai le malosi o le isi tagata sa faigaluega. O le isi tagata e vaivai pe a. Tou vaai ai i mea mafaufauga o tagata sa faamasino, le alaga lea ou te fai atu ai, o le toatele o faamasino lea i o, e au uma i le alii lea ua toe tatala i tua. Le alii lea, le alii e toalua, ma le toalua. Tagata na le, loia tasi ia faamasino, na ola i le laina laulii ia. O a ia ituaiga mea faapea faatoa aloka atu nei e matautia le ogaoga o le tula, solitulafono, ae toe tatala mai tua. But come on Sam o le defamation ae loa ka atoa le fa tausaga. Tatou tulimatai pea leaga matautia. O le mea lea e tulai mai, o le mea moni lava lea Samoa o luga o le Faamasinoga Maualuga, mai o le Faamasino Sili, ma isi Faamasino, le au aiaisa na le, vai le, vai le, le ula o tama ma le faasaoga mai o le, o le, o le au aiaisa ia. A o le mea matua matautia, o i nei a maua i nei matuai, ae ou te ofo, le matuai ofo ai lava nai leoleo i nei. A, se ua o le leoleo Samoa lea e fai atu ai Emerson, a, ua tatala mai, tatala mai e Faamasino i tua. Ma le mataifale lea, le latou loia mataifale lea o le Masio. Ae tatala mai i tua tagata lea matuai matautia, lea e aafia i mataupu lea i o i Vietnam. Fai le eseesega i le mea lea, tatala mai ma le ulugalii fafine a taalele. Ma se tama papa vaa ua leva ona le toe i ai se polokalame. Tou vaai le le gagau a le aualii, aemaise lava loia a ma faamasino, vai aemaise lava faamasino, vai le gagau ina aua ne i toe sau i luga se tama pepa vaa, popo i lalo pepa vaa ma se tama, a la ua toe sii mai i luga le ulugalii lea. Tou vaai la i ai. La ua feoloolo muamua i lo le mea lea ua i ai nei. Ia lena. O lea la ua vaai atu le, ua vaai atu le, i le, le komeni mea si ou uso ia Sam. I le tala lea le fafine lea, afai o faafofoga mai Sam, ia, ke manao ke vili mai, ka faasoa, Sam, a, Masivai. Ke manao foi lele ina ia, ia manino le mea lea ua tuuaiina ai oe e le ulugalii lea. Manu lava i ina i Samoa. Lea ua ou avatua i luga o upega tafailagi, ae ou te manao ia toe faamanino atu ai i i, ma tatou faasoa i le tala lea na fai e le ulugalii lea, a, i le Sam lea na, Tasi ia vaega lea ou te fai atu ai Samoa, ua tatau loa le i loia lea tatou le tutu mai nei mo le sailiga o le amiotonu, taofi loa le ulugalii lea. Leai i isi molimau, lea la ua avatua isi vaega lea. O i lea ou te iloa lea e mimilo ai ma confuse le toatele o le atunuu a lea i luga o le faamasinoga. O Sam lea, Sam lea o le paugata, po o Sam lea lea e fai lana molimau lea e talitonu le toatele o le atunuu e sese ma e pepelo, aua lea o le a fai mai le faamasinoga. O le Sam lea e tutusa ma le isi foi Sam, le Sam lena lea e talitonu ia matou lau Afioga i le Professor, sa tele lona aafia i le tulaga lea o le maliu o Ituau. O Sam la ia, e lua tagata, ae tasi le suafa o Samuelu. A. I la lea fai mai le molimau a le itu lea, lea latou te faaaoga mai le Samuelu lea, lea na tupu ai le faalavelave i le 2021, a, le faalavelave lea. A o Samuelu lea, le molimau lea, lea faatoa molimau le, le kinikiki lea, faatoa oo atu i le 2023 ia, ia Iulai, i o i le latou fale. O le uiga la o le mea lea ou te manao ai e faamalamalama i le faafofogaaga a le atunuu, e lua Samuelu ia e talanoa i le case lea. E ese le Samuelu, aua o le Samuelu lea e faaaoga e le vaega lea, ua maliu, lau Afioga i le Professor, ua maliu. Lea la latou te faaaogaina Samuelu lea e ola, a o mea uma ia na tutupu i le Samuelu lea ua maliu, e le faaaoga e le vaega lea i le Samuelu lea e ola. Le ala na faigata na lau Afioga Professor, o le Samuelu lea ua maliu, e nofo i Vaitele. A, a o le Samuelu lea e ola, e nofo i so o se alaalafaga. Lea la lea e tupu ai nei i le confuse finale, le mea lena na ou faanoanoa finale, pei foliga na ua misleading le vaega lea le atunuu atoa, a la e nofonofo ia le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ma ana paaga, lea e faafofoga ai. O le tasi lena vaega na ou fia tautala ai, e lua Samuelu ia e taua i i. O le Samuelu lea e fai mai le polokalame lea fai mai na sii le fala ave faamalolo i le faifeau, ma faapea mai na fai mai na fai ai le aposetolo e te alu e faamatala uma mea nei o i leoleo. Faamolemole, e ese le Samuelu lea na sii le fala. O le Samuelu lea na sii le fala ua maliu. Na maliu lava e le i mamao lava le taimi na maliu ai Tuaau, ae maliu loa le Samuelu lena. O le Samuelu la lena, lea e faaaoga e fina le auvaega lea i latou tala, o Samuelu lea e ola, le Samuelu lea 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 i ai nei lea tatou te alolofa i ai ne i mea ane ua tupu ai se faalavelave. A o le Samuelu lea ua maliu, o le Samuelu lena na maliu e le i mamao lava ma le taimi na maliu ai Tuaau. E nofo i Vaitele. O le mea la lea e tatau pea ona kilia lelei i faafofogaaga a le atunuu, leaga o lea e vevesi lava ma, ma sese ai tagata i faamamaga a le susuga ia Asiata. E lua Samuelu. Ioe, le Samuelu la lea lea e tau e tatou o le pagota, ma le Samuelu la lea, o le Samuelu la lea lea ou te taua, e, e, ia faamalamalama ai, leaga lea ua tau le upu Samuelu, na sii le fala, na ave lea i o i le faifeau e fai le faamalologa. Na fai mai loa lea o le faifeau, e fai mai, fai mai le aposetolo, e le o le aposetolo, o le faifeau i lalo o le aposetolo. O le a foi soifua le faifeau, o la e fai ai ma le aulotu i le taimi nei, Professor. O le vaega lena na ou avatua ananafi i luga i le a, a o vaai atu ai, o lo o komeni mai ia Sikamo Samuelu, Sam. A. O le mea pito sili ona ou, a, ona ou aka i tele i le vaega lea. O le matuai fai o le kale le mautinoa. Lea kala, lea ou talosaga atu ai ia oe Sam a faapea o lea e te faafofoga mai, o lua ma le faletua i Sivai, o le taimi lenei, ua tatau ona lua savavali loa e faaulu se lua tagi i luga alii lea. I le a le ua ia tatou kilipi. O le mea muamua lea ou te fia fai atu le, a, o lea ua taua le vaega lea, o lea e i ai la molimau. O le a la le isi mea a le Matagaluega a Leoleo o lo o nonofo pea ae le omai loa la, o lea e faagasolo le, le suega o le hit and run. Lea la ou te talanoa atu i le taimi lenei, o fea la o i ai leoleo i le taimi lenei? Tasi lea molimau leaga o le aga fesiligia muamua, a i ai ni mea fou ona avatu lea, a lea? Ae afai e faafofoga mai Samuelu, o le taimi lenei ua tatau ona ave loa se lua tagi, leaga lea ua matuai agiga mai lava. O le Samuelu lea e taa, ua nofo solo, a, lea ua tua i ai, a o Samuelu lea sa tupu ai le faalavelave, lea ua maliu, lea sa ave le fala, ave le faamalologa. Mea muamua lea ou te tau atua, tulou lava si a matou nuu o Toamua, tulou foi nai o matou aiga. O Samuelu lea e talanoa mai ai le alii lea. Tou vaai i le fafauga o le mea lea. O Samuelu lea e talanoa mai ai le alii lea. O Samuelu lea, o Tuna Samuelu, o lona mataiga ia matou i Toamua, o Tuna Samuelu. Manatua foi lea na matuai ou alu fai le matou faatalanoaga matua fafine na agai atu i Samoa. O le mea pito sili ona leaga, uma na faamalamalama avatu ma pepa mai na ni cancer se tama, a, 3 masina na ave i tua se tama e latou te faasoa, a. O le taua o le faasoa lea, leaga o lea na maua ai i le pepelo o le aualii ia. Le taua, le taugagaina o Limoni i le va lea. Manatua lelei o, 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 le, o le, o le faletua o Tuna Samuelu, na savavali ai e Limoni, faalogo faafofoga lelei, agai atu se ia Limoni ma fai loa ia Lisa, Lisa, ke malie, ke mafai ona tuai le maliu lea. La e faafofoga mai ia, ia, afai e faafofoga mai Limoni, o le, o le real story lea faamatala atua. La e fai faafofoga mai Lisa i Siumu, tulou lava. O le a tuu atu le, le, le tuuai ia Samuelu lea ua maliu, i lou toalua. Ae ou te avatu, na o le 10,000 na ofa ai Limogi. 10,000, ia ma le taavale, ia ma le, ma toe fai lou fale. O Lisa, o le tagata lotu, o ia o se faletua e lotu. E le i taliaina e Lisa, ae ua o le mea lena na sau ai Lisa alu i le Matagaluega Leoleo, ina ua faalogo ua tau le igoa o lona toalua, na maliu ai, sau loa Lisa. Alu i le Matagaluega o Leoleo, tulituli. Fai mai loa tala a leoleo, ia onosai la se i e toe valaau atu. Fia masina o faatalitali, na toe sau ai loa lea o Lisa i le Matagaluega o Leoleo. La e faalogo mai Lisa. Tuli loa e leoleo e alu ia Limogi. A o ai lea e nofo i o? Limogi mai Peseta Vaifou. La e nofo ma le isi pito. O a tala na fai? 10,000. Avatu ma oe. Ia, avatu foi ma oe le taavale mea faapena. Ala ua faamatala atua le mea lea, leaga lea ua sau ai le tamaitiiti lea, a. Lea ua talanoa mai le tamaitiiti pepelo lea. Ae lelei lou faasoa atu ina ia malamalama ai le tatou atunuu. Lea la ua alu atu loa la i o ia, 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 ia King o Lisa, Sefatoe Lisa. Ia ae fai loa le tala lea. E le i taliaina e Lisa. O ai la le tagata na auala atu ai le feau lea? Manatua foi o le tagata lea o Tauofe e nofo i Siumu. Faaupu loa e Limogi le Tauofe, alu e faasufi Lisa. Mea na na mafua ai loa na alu na na agiga mai le igoa o le alii lea o Tauofe. Alu loa Tauofe e tauanau ma tauamo Lisa e sui mai i lona toalua, a, le maliu o ai, le maliu o Tuau. Ae, ae, ae avatu mea ia e fai. O le a le mea se tulou a, o le a le mea le afioaga na fai, faatea loa i ina ma Tauofe. Leaga foi ua alu atu ua manao ina ia fai le talia le fale, talia mea uma. Leaga o le faasoasoaga ala atu i. Le ala lena lea ou te fai atu ai, matuai mautu ia o molimau ia. Ua fesili ese ai mea faatea ai Tauofe ma le nuu, mea na faatea ai. Ua alu atu ai taua, alu atu ai taumafai ina ia faasese ma avatu ia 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 le manatu o Limogi ina ia ioe mai ai Lisa. Ae ou te faafetai i tuafafine o Lisa i inei, na latou maua lava le faafesootaiga ma Lisa. A o le mea lea na ai, toeitiiti 6 masina, o i ai le tamai taavale Getz a si a si uso ia Samuelu, Tuna Samuelu i o i le Matagaluega o Leoleo. Tou vaai i le le mea pepelo na ave e Laulii ia. A, ave ma le taavale se tama tuu i o. A lea, e ala ona ou toe faamatala atu mea ia, leaga lea ua outou silasila i le mataupu lea. Tou vaai i le le aumaiga e e e tamaiti sa le a, lou matalii lea o sa ia. Ou te faigoa o lou matalii. E ala ona ou talanoa atu i mea ia, leaga o mau lea lea sa tau faaseseina ai le atunuu. Ma iu lava ina sese ai, lea la ua sau nei, e faapea latou e le, ua le iloa, a lea ua avatu ai i luga. Ia malamalama le tatou atunuu, mea ia, leaga o mea ia tatou te faia, e avatu e faamasino matua luelue lava, ioe ai i ai le faamasinoga. E oo foi i case e sauni nei, mautinoa lava, e, faa, e, e pau nei ia, e se tama o Tuia, pe a leai se fuafuaga e fai i totonu o le afioaga i le tagata lea o Leleua, Leleua, ma le toaono lea sa, a o se upu le ave i le faamasinoga, a lea ua outou silafia le, le case o Toelupe. Lea ua outou silasila i le case lele o, o Taialiiseu, e a, fai e le Faamasino Sili. Ou te iloa le mea matautia Samoa, masalo ou te talanoa atu ai taeao. Mo le leoleo nofo ma fasioti se tulou. Le leoleo nofo ma fasioti le isi tama, a, i nai totonu o Sunrise, ou te se talanoa atu taeao. I lea ou te fai atu ai ua le malu Samoa i lima o le Faamasino Sili. Maliu le tagata fasi e le leoleo, leai se suesuega faapitoa. Lau le iuga e fia, 3 masina ea e nofo vaavaai ai ma le 100 itula e faigaluega ai. A la ua maliu le tagata na fasi e le leoleo. O ai na faia le faamasinoga? Rese a Simakiva. A sau lana faaiuga, e musu e aumai ia mea o le ia aiaiga, aiaiga na mafua ai ona fai lana faaiuga. Tou vaai i ai. O ai la a malu ai le atunuu i tuuaiga faamasino sili faapea? A lea ua tau mai ai i i, ua taga i Samoa le fasi o tagata ae na o le 3 masina e nofo vaavaai ai. Matuai matautia Samoa, ala maia. O tou nai Samoa, se ala mai le mea lea tu, o le mea lea ua i ai nei, ua matuai sasao faaafi. Lea ua amata tauarau e foua le Malo i tagata ia. Tou vaai i le nofonofo sailele lea ua amata faaoso mai ana manu ia e, a, matou te tau, a o le fesili, fea o i ai a tatou tala ma tou faaupuga na fai? I le taimi na agai ai i itumalo ma agai ai i, a, O le a matua sei ma le aa matuai, fea o i ai? Lea ua pei o matou la e tu le Malo la e matou te, a, ae leai o outou, matou te faamoemoe ma matou a, ma avatu le matou faatuatuaga ia manuia le Malo, a o se komiti, aumai se tamai komiti faapea. E finau lava la ma tatou galulue ma togi velo aso i ai a, ina ia tatou saofafai ina ia aua ne i sao mai ni mea pepelo i totonu o le Malo. Ma ua tatau lava ona fai se fuafuaga a le Faamasino. O le isi lea faiga e aveese ai le ai manatu o tagata, public, i le hit and run, ae ave le muamua i le isi mataupu ma isi tagata. Tasi, manaia tele le faasoa lea ou te vaai atu ai i i. A, o le mea lea ua fai nei e Simativa ma le vaega lea, mea ua manao ina ia fai a latou ia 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 le ituaiga faaiuga lea, ina ia aveese ai mafaufauga o tagata mai le hit and run, ae ae alu tatou mafaufauga i i. A, lea la matuai moni lelei le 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 saunoaga lea ou te vaai atu ai i i. A, o le isi vaega lena lea e manao i ai le Faamasino Sili, ia fai ana faaiuga pepelo i mea ia, ia aveese ai tatou mafaufauga ma le ma le hit and run. Vaai lea ua amata ona tau taotao faapea le hit and run, lea ua a, a lea o le a tatou focus i le i le ulugalii lea ma ma le au tau tau faaleaga. Ae aua ne i galo le tatou faigamalo uu pea i lou aao ia le hit and run. Leaga o le mea lea e gaogao ia Limoni i le taimi nei, ina ia toe sosofa le faaiuga a Kalasa, ina ia ina ia aua aua lava ne i lotea le hit and run, leaga o le case lea na fai nei, na iloa uma ai lava e i ai le telefoni, e i ai povi, e i ai foi ma, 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 ma le mafaga. Le ala lea ua le moe ai, lea la ua, ua, a, ua alaala mai nei ia, ia, ia Leulupo'o, leaga lea ua vaai atu, a, lea ua tatala mai ia, ia avaava sa i lalo o le, a, le vaafagota, a, manatua foi lea e i ai le fale ui o le vaafagota i tua, a, ia o i ina la lea pei e mapuna mai, e, e tu loa le vaafagota, matala loa mai faapea, pe a uma le matala lea ua matala mai le ulugalii lea, a, se i tou silasila i ai. O lea la ou te fia talanoa atu i le, i le maliu i le, i isi ia vaega o le latou taufaaleaga a o i ai i le taimi lea. Mea la lena lea na ou fai atu i ai, a faapea e lea ona sue le tamaitiiti lea, o i e maua ai tonu a le tagata na maliu ai tua, lea ua uma ona ave ia tatou i le ofisa o leoleo. O le mea lena e lelei ai mea faamaumau, a, ave lelei loka i o, ua la taimi faapenei. Ia, o lea la e i ai le aiatatau a Toleafoa e tautala ai, leaga ua oo le mataupu a Toleafoa i totonu o le Ofisa o Leoleo. O le a la e taofi mai oo mai i le taimi lenei le tala a le Afioga i le Komesina o Leoleo na aumai, fai mai, ua kilia igoa o Minisita, a, fina le igoa o faipule, a, ia, ae le i mention mai se Minisita, a, ia lea la ua oo mai loa i le taimi lenei, ia, lea ou te talitonu lava le aoga lelei lava lau fautuaga. Ia tina, o faletua, o fina le, a, Ia, na ua fai atu ia Ainuu, ia. Mea la lena lea na ou fai atu i ai, a faapea e mafai e leoleo ona sue le tamaitiiti lea. Le vaega tonu lava lea lea na ou talanoa atu ai, Samoa, aemaise le tatou faiga tatou komiti, komiti lea ou talanoa atu ai. Le vaega tonu lava lea lea na ou fai atu ai i le vaega lea. Fea la o i ai ia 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 le le Sui Komesina i le taimi lenei? Fea o i ai le Sui Komesina? A lea ua outou faalogo mai, o ai la lea na avatu ai molimau ia? Vaai la, tasi lea vaega ua tatau loa ona taofi i o le ulugalii lea. Lea ua lao atu ma la molimau lea fai mai, la ua i o i le Matagaluega o Leoleo la molimau. Aisea la le agai ai loa la le tatou Matagaluega o Leoleo e loka mai le ulugalii lea ma o e faamatala, toe faamatala la molimau ia e mafua ai le vevesi i le maleo ituau. E fiu lava e tau aveese mafaufauga o Samoa i le maliu ituau, ou te avatu pea, avatu pea, avatu pea le maliu ituau leaga, leaga o i lea ua amata le vaega, o le mea lea ua fai le vaega lea, amata ina ia fai latou faaiuga sese i isi mea, ia concentrate ai mafaufau o Samoa, ae galo ai le, a o lea ua, lea ua tau mai le ulugalii lea. O la molimau lea ua tamau lea i le Matagaluega o Leoleo. O le a la le isi mea e tatau ona tatou toe faatalitali ai? Leoleo, Samuelu Afamasaga, o mai loa e avatu. Aumai e avatu se i toe faamatala, ma se i aumai a la molimau lena i le Matagaluega o Leoleo. Leaga o lea e vevesi, a, lea e vevesi mai le poo lea i le mataupu lea. A o le taimi la lea o le Matagaluega o Leoleo. Afai la o faafofoga mai ia, ia, ia logo, a, oe lea Samuelu, le taimi la lea o outou. Ae ou te fai atu Samoa, e faigata ona fai e Samuelu Afamasaga se mea, leaga e a? leaga lea sa kaukau ia ia Logo. Aga o se isi a tagata lea na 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 lea ku lea ku ma le taimi nei, e le i pipii le ia faitaga o Logo, o le luelue atu ai le ulu. O tagata nei, sa nonofo faatasi, aai faatasi, felelei faatasi ma Logo. Au, aua ne i faaseseina outou Samoa i le a? I le mea lea o le, a, lea ua maua mai isi tagata, lea ua foi toe faaali mai luga ata o isi tagata, lea foi ua toe maua, aua. Aua, aua lava ne i faaseseina tatou i le mau lea. Lea ua maua mai isi tagata mai le aisa, ko vaai le poto o le tagata lea o, a, le alii lea o Samuelu Masaga. Na le au tulei lava le aumaia. Na le au tulei. Leai ma se isi o le au tila e o e aumai. Aua foi la na te iloaga, la i ai totonu ma ia laga fai mai le paugata, o lea e manao le alii lea e taloka uma ia ia le au ia le au tulei, ae na o lana laina e faasao. Samuelu, A na o se tagata vaai i le mea lea na o tagata tulei, leai ma se isi faapea ia lea ua maua mai le a. Aua foi o le latou mea lea e fai, faafofoga lelei Samoa, o le mea lea sa tatau ona fai e le sui komesina lea nei ma leoleo. O le tagata lea ua fea na mai mea lea? A, e fiu lava la e tasi ia tau o le tagata lea, o loa i ai. A o le a le mea e fai? Na le taloka mai a nai tagata la e sue latou mea moni se latou a, a la la e matuai eva le laufau malu la tagata, aua o le tagata le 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 o le mea la tau o le a le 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 aa lea o le o le roots lea o le mea, laulii e le aumaia le aisa avatu le aisa Samoa. O tagata la le Samoa le avea aisa i tamaiti ia, tou vaai ai, leai ma se tagata maualuga ma se tagata ou te silasila atu ai na o se ata mau mea, a, o ave mea lea. Ua e ala ona mau mea, o le a? O le aisa. Na o le au tulei, na le au tulei, na le au tulei lava lea i ai i taimi nei. Matua matautia, a, matautia. Tou vaai foi la i le matautia o, o, o le tala a le tagata lea o Maifea, a. Ua ala ona toe afea le upu lea ia Maifea. Ona lea ou te manatua le tala Maifea lea sa fai, a, e faatatau i le faigamalo. Tasi lea vaega e tatau toe silasila, o mea ia ua ala ona toe avatua mea ia, se ona tala inoino i ai tagata ma la, a, leai se mea o faia. Silasila i le, le upu lea mai fea tau mea e tanu ola mo le tagata, a. Ae faafetai lou loto, o lea ua i ai le system fou, e leai se mea e, e leai se mea e lilo e le faaalia. Pau lava lea o le mea lea e le i suia, o tagata ma taitai o Ekalesia ia mata'u i le Atua ma toe faapaia i le Atua. A leai, e tanu ola, susunu ola i latou ma latou fanau i le suafa o Iesu e faia e le Atua le mea lena. Ae faafetai lou loto, o lea ua i ai le system fou, e leai se mea e, e leai se mea e lilo e le faaalia. Pau lava lea o le mea lea e le i suia, o tagata ma taitai o Ekalesia ia mata'u i le Atua ma toe faapaia i le Atua. A leai, e tanu ola, susunu ola i latou ma latou fanau i le suafa o Iesu e faia e le Atua. Muamua, e muamua susunu ola oe, leaga nai makaifale lau fanau. Ioe. Mai fea? E muamua susunu ola oe leaga tilotilo nai makaifale lau fanau. Toe nonofo lou atalii ma lou afine e susunu ola ai faapena oe, mea na tau lea mo le, a, mo le fiafia ma mo le tagata e matamata e fagafaga o lana afine i lona atalii. Ioe. Lena. E suno ola la oe ia amio na, a, ae aua te faatusa, o lea e faatusatusa e le alii lea mai fea, a, ia upu ia agai i le tatou faigamalo, ia ma taitai o, ma taitai o Ekalesia. Ae tou vaai i le, a, le mafaufau o tagata atamamai, ma le mea lea e tupu i lona loto i fale. E oo ai i Satapu, tulou lava Satapuala. O le gao lea o le aiga lea i Satapuala o le a? O le au makaifale. Ioe. O le a faafefea la ona e sau e faalala mai i lau a, le, le susunu ola ae le mafaufau oe pe, a, pe le o susunu ola le mea na e te vaai ai i le fanafanau o lou afine i lou atalii. Ia, o le piti la lena, a, o le piti. O le mea pito sili ona leaga le mea lea ua taloga mai le tagata lea, ona o lea ua ia faatusatusa i le tatou faiga. Ui lea, ia na ua fai atu. O le mea pito sili lea ona mataga, o le toe, o le tautala o le tagata, a, e pei e le o i ai se mea o mataga o le feluai loa tu le muauli. A, o le tautala lea o le tagata, faapei o le loomatua lele a, a vaelo lele se tulou, a, ua pei i tagata e le o i ai mea maila o lo o tu i le tumuai. A o le alalaga lea ma tau fua le suafa o le Alii, a, o oe lea mai fea ma oe, na sili ai lua le loto le loto o lau tama lele, a, le sili le foia lele, le, a, faaleaga mai le Tusi Paia, o le mea na e tatau ona lua tilotilo ai. o ifo i lalo, ia, ia le avaava la le, ia tasi lena vaega. E ala ona ou avatua i luga, leaga o upu. O ai la e fai ai? La e fai faigamalo. Lui atu lava le tatou faigamalo ina ia faapena ona toe silasila ifo, silasila, silasila ane, leaga e tuga le mea lea e fai nei. Faatalofa atu ia Charlene Tuiavii Brown, malo. Ia Fualaau Filipo Tavita, se i avatu lau faatalofa. A Logo Paina Tuala, faafetai tele lava, malo mea e fai i le Faamasino Sili, ia e faiaina sui o le fa. Ia sa, o le tulaga lena lea e i ai, mea uma lava ia e fai nei e le Faamasino Sili, ia toilalo le tatou Vaega Faaupufai. Ou te iloa le mea lea ua i nei, lea ua toalua lua sui mautinoa na faapau e le Faamasino Sili i auala piopio. Lea foi ua alu atu le leoleo le fasi o tagata, ae toe fai foi e Simativa Press le faaiuga, 3 masina e a? E nofo sala ai. E nofo sala i lea, e le fai puipuia, ae nofo vaavaai ai i fafo ai lona aiga i le faigaluega. Selau ma i kula atu vaai i le matautia. Me o le sa o le faasalaga la mo le tagata foi lele pepelo lea e fai a ua se i masalo po o taeao o le a avatu ai i luga le vaega lena i lena a ia faafetai tele lava manaia le faasoa mai a Logo Tuala moni faamaoni ia Sisiu Talapapa Fa Aiolupo malo lava ia te oulua mafuta mai Sisiu Talapapa faapea foi Fa Aiolupo ia aemaise foi le uso ia ia Ueni Fonti malo Faaua Fataape Ia, sa i'a kapuni lou gutu e leai se Samuelu Vaitele, ioe, pei ona ou fai atu, lea ua tau fua Samuelu Vaitele. E aua ne i galo o Samuelu lea e tupu nei mea, a, sa i, e leai ma se sootaga o Samuelu lea ma, ma, ma se tama Samuelu Tuna lea a matou lea ua, a, ua aafia fua i le tuuaiga a le alii lea. Ae ua tatau ona migoi i luga le tatou, a, Komiti e o e faatu le mea lea. A, Siamani Tofilau faatalofa atu, momoli atu alofaaga ia Ofera si o tuaa lenei vaega o le taeao. Ni Faiumu, ua tatau lava ia Sam Galu e toe faaulu. Na, Sam, ia lena, lea ua tou ai tatou aulagolago, a, lea e lagolago ai ina ia toe toe faaulu le tagi i le mea lea. A ua le mafai la e le isi vaega lea, tu mai oe. Sau ai o le toa. Ia, masalo o le a matua lagolago, sili ai ona lagolago atu ai le atunuu. I lou alu e finau le mea leaga o lea ua tauvalea lou suafa i le mea le alii lea. A, o le isi upu na lalafo e le alii lea ia oe, a, maumau solo, a, talofa e, a, i lou tamaliiaga Sam i le faiga a le tagata lea. Ua vaai mea le fai pogisa, ia le taimi lenei o, ma fai i ai, alu loa la se i, a, aumai loa leoleo, fea ai au moliaga, fea, fea o i ai au, a, i au faamaoniga lea fai mai ua ave i le Matagaluega o Leoleo. Tasi lea vaega ia tamau i lo tatou faamoemoe i le tatou faigamalo. Lea ua i ai le tagi, lea ua i ai ia, ia faamaoniga a le ulugalii lea, la ua i o le Matagaluega o Leoleo. Ua tatau ona fesili i le Matagaluega o Leoleo, po o a la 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 faamaoniga na ua avatu. Tasi lena vaega, ina ia faapena ona taofiofi ia matuai. A, a Tausala Wolf, talofa lava Tausala Wolf, momoli atu le faamalo ia te oe i lenei vaega o le taeao, Tausala Wolf, aemaise foi ia Taulima Malo, malo lava Taulima Malo, ia faamanuia atu le Atua, faafetai mo le like, ia aemaise foi ia Siaaga Levi, malo lava Siaaga Levi i lenei vaega o le taeao, Charlene, ia aemaise foi ia Fualaau, Filipo, Tavita, ia faatalofa atu ia te outou uma lava, ia e faapena ona faatalofa atu ia a Wayne, a Wayne, ia Valu, ia malo lava, faafetai tele ia le mafuta mai a lenei vaega o le tatou polokalame, ia Jean Colin Purcell, a Colin, a Jean Colin Purcell, faamalo, faafetai tele, a aemaise foi ia Fia Apulu, ia momoli atu alofaaga mo oe. Talofa lava Sala Fia Mika i lenei vaega o le taeao, momoli atu alofaaga aemaise foi Savea a Tiara Colin, ia aemaise foi ia le faletua ia Lavenia, ia Friend, ia Lavenia a le Valasi, ia malo lava, faafetai tele mafuta mai. A faatalofa atu ia Marieta Sefo Nikolao, malo lava Sefo Nikolao, Tito Loua, faafetai tele lava Tito Loua, ia malo le soifua manuia, faafetai foi mo le faatalofa mai ia i lenei taeao, ia ua matagofie foi le tatou faamoemoe. Marieta, faafetai tele. A faatalofa atu ia le Afioga ia Mulipola Otineru Pologa, ia momoli atu alofaaga i le Afioga ia Lilo Maiava, si ou faletua i lenei vaega o le taeao. Sefo Nikolao, malo, Tina Fanene, ia e faatalofa atu ia te outou uma lava i lenei vaega o le taeao. A faatalofa atu foi ia Andrew, talofa Andrew, Paulo Leo, faatalofa atu Paulo Leo lenei vaega o le taeao. Charlie Smith, malo lava Charlie Smith, ia faatalofa atu Charlie Smith lenei vaega o le taeao. Ia aemaise foi ia Paulo Leo, ia malo. Tina Fanene, malo le soifua. Tina Fanene, faafetai tele lava. Faatalofa atu foi ia Marieta, ia aemaise foi ia Teuila, faafetai tele Teuila. Eastern Put, malo, malo lava Eastern Put, malo. Faafetai tele mo le komeni. Rocky Joan, faatalofa atu ia te oe le uo, Rocky Joan, lenei vaega o le taeao. Aemaise foi ia Ana Rose, Ana Rosa Mary Taeao, Ana Rose Mary ni taeao, ia malo, ia faamalulu atu pe a le maua le suafa. Talofa lava Samuelu, ia Sua Samuelu, talofa lava Sua Samuelu nei vaega o le taeao, Amelia Faamoana, ia aemaise foi ia i latou mafuta mai nei, ia malo Tokoroa. Tautua Tokoroa, talofa lava, Siusiu Talopapa, faafetai tele. Nomeneta Maluafou, malo faatalofa atu ia te oe Nomeneta Maluafou, aemaise foi ia F Mary Tautua, malo lava F Mary Tautua, talofa lava Kalala Tagaloa, faatalofa atu, malo foi soifua Kalala Tagaloa, ia aemaise foi le tausala le faletua ia po o le tausala ia Tausala Wolf, ia taulima malo, ia malo, faafetai tele ia te outou. Faleaoga Kalolo mai Amerika Samoa, ia faatalofa atu ia ia te outou uma lava i lenei vaega o le tatou taeao. Ou te manatu o le tatou polokalame lena, faamalulu atu foi i le tatou atunuu i tulaga foi ona i ai. I ai lava vaega foi lele a sutafia oo i ai ona o le ulugalii lea, aua ne i faaseseina ai tatou, lo outou silasila ma lo outou maimoa mai. A, e le tatau ona tatou tuufauina, leaga o le tele o latou taufaaleaga. O le mea lea ua pepese ai le ulugalii lea, o lea e pepese le pese foi lele. Lea ua uma ona fai le faamasinoga, e mamā lava matou, mamā maua. Leai ni matala na faia, oi ka fefe le pepelo. A, tele o taufaaleaga lea ou te nofo ma filemu ia te au nei. Le alii Palemia, le Faamasino Sili, i kou vaai la i upu ia fakalogo ai le alii lea o Maifea. Kou silasila i ai. O le mea pito sili na leaga, fai mai le lugalii lea agi le taeao. Na toe alu atu John Papali'i John Tamalelagi ma faapea atu i Faamasino i leoleo, toe aumai i tua lau mataupu, leaga e sao le mea lea ua, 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 lea ua fai mai ai mai fea. O le mea leaga lea. Ia te au a faapea o faafofoga mai sa Papali'i aemaise lau Afioga a Papali'i John Tamalelagi, faamolemole, se i toe silasila i le vaega lea. Sa tu Papali'i John Tamalelagi i le tu lea, i le silasila i le nofoa. Nofoa ai? Nofoa le atunuu lea e nofo ai, le noo o le alii lea o Simakiva. E le popole matua Simakiva tagata na na mafua ai ona le avea le tagi. A o le a le tala a le ulugalii? Fai mai logo e le a Simakiva. Le manao Simakiva e ave le tagi, a lea ua lea ua tali mai Simakiva, lea ua faapaua e Simakiva lea isi faipule o le FAST e toalua. Toelupe ma, a lea ua matai alii sui. Lea ua matuai iloa atu i i le fai mea piopio. Pau lava la le auala ua tatau ai ona tatou, ua tuai ona i ai se aso e fai le tatou se fono a le Palemene, maua loa le 2/3, suiki ese loa, se aveese. Ma isi faamasino lea i totonu lea e faia auala piopio ia, aveese. Lea ua iloa atu nei, e i ai le sootaga o tagata ia faamasino ma le aisa. Ko vaai lea ua tatala i tua le au aisa o lea e tele ma matautia le oti le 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 aafia ai. Ma le Samuelu e le tamaoaiga ae a 4 tausaga na loka ai. A, ua le eseesega i le mea lea. Lea lea ou talanoa atu, leaga o le vaega lea i totonu o le faamasino. A, e matautia, e matua matautia. Ae fai mai lava le ulugalii lea, leai se agasala. Talofa e. A, matua matautia. Lea ua oo mai le taimi nei, Samoa e matuai leai se le mea moni lava lea ou tau atu ia outou, a le loka le ulugalii lea, o le matua, a o lea ua maua a tatou faailoga, ua maua a tatou faamaumauga, o le a la le mea o le a toe faatali ai le tatou Komiti lea? Afai e leai se Komiti, ou te ofa atu ou te alu atu i Komiti. E tala sao, aua o au, o le leai lava se isi e faia se sue ou te alu atu i Samoa, ou te alu i Samoa. E ala ona ou fia alu i Samoa, leaga o au na ou ola mai Samoa. Ou te le popole pe ou te alu i totonu i Tanumalala e te sau ai e lau case, leaga o lau taaloga. O lau taaloga ou te le, ou te le popole i mea foi na e te alu atu ai o tala i faamasino. Aua fai mai faamasino ua i ai ni molimau. A lea e te alu atu ma hard drive, alu atu ma internal drive la e i totonu uma tou molimau, a, ma tou pepelo, a. Na faafefea la tou, a, ou te le popole, aua o au lea pei ona fai atu. Masani lava ona pasipasi atu lava, o la e tu i le matou, a, le matou itumalo. Tusa o la e tau tafao ai o, a. Leai la se mea leai ou popole i lou alu atu i Samoa. A o lea ou te tau atu, taimi nei tatou o ifo ai tatou komiti. Fai se tatou komiti, aua le faamoemoe fua i le tatou faigamalo, o la e pisi le faigamalo. Le Afioga i le Palemia ma le tatou Kapeneta. Aua le faaleleiga, aua le e alalaga mai lava mai lea ia se tulou. A la e manuia le alu o le atunuu se a? Leaga e le o ano mai le Palemia i, a, i le au taifau ia. E pau lava lau tuualalo, tatou la ia lea e le o i ai ni mea e faia, o tou i ina i le, a, i ina i Samoa e leai ni mea o faia i le lavea i totonu, galulue tatou, mo le a? Mo le laveaiina o le tatou faigamalo. Tuu le faigamalo, a o tatou ia, aua foi le suesue mea i o ae, ae o atu e tatou e tu mai se i tatou e fai le mea lea. Vaavaai ia Sailele. E nofonofo lava Sailele i lona fale, ae tamomoe lava mai le Sailele, vaai la tamoe le isi mai le po lele. Sao lea e lau mai isi mai le ia i lua. Ia ae amana mai le lele ae mamoe le ua tau le pisa mati. Ah. Ia la koe ma le isi mataifale le lo. La e tamomoe ala e nofonofo faapea Sailele. Ah. Leaga foi ua leva ona mau mai a le tamaloa lea i o i tagata faamasino ma ma ulu o Matagaluega. Ia lena. E ala ona toe oo i se tatou faasoa leaga e matua ova le le mafaufau. A. Lea foi la ua ou fai atu, fai mai la, fai mai le tala foi a a a Siamo sa ia. Ia, o le a ou alu e logo le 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 pule o le malae vaalele, e logo ia ia Niu Sila, logo Ausetalia, talofa e. Fea e sau e te faavalevalea e te e te feiloai i kiliva i kiliva ia ia tuso tagata ke le fai ia ia mea o tagata loia e pei o au. Ia lena a. Ia e toe faatalofa atu ia te outou ia i luga o tatou a leaga lea ua ou mai ia. A o le mafuaaga foi lea e ala ai ona faapaū e faamasino ia sui o le FAST ona ia aua ne i maua Bingo. Tasi lea vaega. A, faafetai tele lava Charlene Tui, Tuiavii Brown. O le isi la lea vaega lea la ou te iloa nei, lea e naunau ai le tamaloa lea o, o Simakiva. Ioe. Sorry. Faafetai ia Charlene. Le isi lea vaega lea e naunau ai le tamaloa lea ia aua ne i, ia faapauu nisi sui o le FAST, ina ia aua ne i atoa le a, le 2/3. Pei ona fai atu, e alu alu nei foi lava le kesi a Sikamo o Tuia, sau foi lava e pau. Lea la faatoa tatou iloa nei le mea lea e fai e, lea e fafau atu e Sailele, ina ia pigi ai le, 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 le tamaloa lea, lea foi, Faamasino Sili, ia faapauu isi sui o le HRPP a le FAST, ia aua ne i atoa se 2/3. Tasi lea point taua lava, faafetai Charlene, tasi lea pou, tasi lea mea taua, ma e moni lelei ma faamaoni le mea lea. Tulaga tonu lava lea e tulai mai le taimi nei, o lea ua manao e a? Ia faapaū ia, aua ne i maua le 2/3. Tou vaai i ai, ua avea lona naunau i le fia nofo aua leaga e pei ona fai atu, e alu ese mai loa ma o, toe sau lea tuitui nifo i Niu Sila. Manatua lelei o Simativa o le niece o le alii lea o o Lauofo lea na laki e nofo. Ua alu faapulusalalau le mea lea ua i ai. O le mea la lea e i ai, ua fiafia e nofonofo i le Faamasino Sili. Ua le fia alu ese. Lea la ua avea lona le fia alu ese ma taumafai ai e fai auala sese. Ua vaai lea ua faapau na o le au o le first lava lea faapau o le tamaloa. Ae aua ne i galo, o toatele o tagata i totonu o le HRPP, e palota uma i le 2/3. Ia ailoga foi lava. Pau lea o le tagata ou te iloa ai ua palota i le 2/3 o toeaiina la o Papo. Ia tou vaai i le mea lea na, a, le alaga faafetai tele lea ua ou iloa nei, tasi lea vaega o lea ua tatou iloa nei, le naunautaiga lea o le Faamasino, Faamasino Sili ma isi, ia aua, aua lava ne i maua le 2/3. Faafetai, tai lava Charlene, manaia. Talofa lava Fuimaono Vesi Seli, talofa ia lau Afioga le Gafatasi, malo, faafetai foi mafuta mai. A Tulaniu a te le i Seufatu, malo, faafetai tele lava ia te outou aemaise foi si ou a le Afioga le Gafatasi ia Fuimaono Vesi. ia mafuta mai pea ma vaai atu pea i tulaga e pei ona i ai. Ia Kalala Tagaloa, faatalofa atu Logo Paina, ia Pina Lamsam, malo uso, malo lava Pina Lamsam, Lauvale Sua, malo Malae Saili, Niuapu, Fagafua, faatalofa atu. Charlene Tuiavii, malo. Faalagilagi i Meleta Tuifao, malo. Faatalofa atu i lenei vaega o le taeao. Tofaipupu Papalii Sefita, faatalofa atu, malo. Frederick Lemi Jensen, malo. Nonu Hamau, faafetai tele Nonu Hamau. Ray Hajong, faafetai tele. Ri Faiumu Eteuati, ia malo, malo lava. Manaia tatou polokalame, faafetai tele lava. Frederick Lemi, malo. Tafunai Faavae Ueli, faatalofa atu Pasta, si ou uso o lo o mafuta mai Niu Sila, susuga faafeagaiga ia ia Fata, Fata Tufunaina Faavae Uele, ia faamanuia atu foi le Atua ia oulua ma le faletua ma le nofoalo, ia malo outou o taulaga tagata o le tatou nuu, ia o lo o faapena foi ona asuina le ipuvai o le soifua ia i totonu foi o le Ekalesia o lo o e galue ai, ia faamanuia atu le Atua. Lino Ioane, faatalofa atu Lino Ioane, ia aemaise foi Ray Hachong, Faleaoga Kalolo, ia malo i outou uma lava, ia Tanielu Lemalu, ia faafetai tele lava Tanielu Lemalu, malo. F May Taitua, Kalala Tagaloa, ia malo outou uma ia mafuta mai Alexandra, Alexandra Frank Kalolo, malo. Faatalofa atu foi ia Julie Fogavili, ia aemaise foi ia Lumeneta Maluafou. Ia au ia sili atu lou fia makamaka i le mea la i ai, ua sili atu lou fia makamaka ia Julie, ma ana sikai la e fai mai Samoa, i lo le lugalii i Gutupuaa lele, a. Ae ma le isi vaega e se i ou toe manu toe taua le igoa o Julie, e ese le manaia o outou ia, faafetai lava ia outou ia tou te o ma ave tupe ia Julie, a. Le gata foi la ia Julie, a, ae o isi foi nai tagata, ae na ona avatu lava faafautuaga foi lele, a. Ia, e manaia ia pe afai atu ia Julie e usi le pese, ae tago loa e faatalanoa Julie, sau loa ma upu le manuia Julie, a. Ioe, ae faafetai lava ia te outou foi lea o lo o outou alolofa i si tuafafine ia Julie, a. E fiafia foi e vaai atu ia i le tulaga foi lele pe a oo ina outou faasoa ma si tamaitai. Ui i lea, ia, e faatalofa atu ai ia te outou uma lava lena i lenei vaega. Tony Vaasili, Afa Tupu, ia, ua susu mai Afa Tupu, ia, ua, a, o le a uma le tatou polokalame, aemaise foi ia Papu Aumau, malo, faafetai tele, a, faafetai tele. E faamalulu atu a tulaga o le tatou gagana, e pei ona fai atu, e ala ona tau avatu se faasoa foi lele, ia tuusao ma ia malamalama gofie ai. A, Folosaitu, Mataafa, Tataio, Saveatama. Malo le soifua lau Afioga, manaia le polokalame i lenei aso. Faafetai tele lava Folosaitu, faamanuia tele le Atua mo oe ma le aiga, ia aemaise lenei vaega o le tatou mafutaga. Lua, Losi Tua, Losi Tua, talofa, sao lelei lau susuga Turisi Fonti, ua kiga tatou fofoga i le geu gali ai valea. Ioe, le gata ai valea, ai fasa, ai papapa, ai paupau. Ia, ioe, tasi le lava, talofa, ia toe faatalofa atu foi, ia, ia si uso le afioga ia Fuiavailili Peseta Esikia, Tauvao, ia, malo lava, momoli atu foi alofaaga ia i faletua, ia Taala lenei vaega o le tatou polokalame, ia aemaise foi le tuaa tinā o Taala, o le iloa po o le ai Samoa po o le ai ia te outou, ia oulua. Momoli atu alofaaga, aemaise foi Papu Aumau, malo, faafetai tele lava Afa Tupu, ia aemaise foi Ioane, ia e faatalofa atu foi i le uso ia Ioane Siania, ia malo lava i lau Afioga Lupematasila, momoli atu alofaaga mo oe i le uso pele, ia le galo le mafutaga i o i i tatou ai foi i Adelaide. Faatalofa atu a Auafa Laulu, aemaise foi le Afioga ia Leota, po o le fetalaiga ia Fesolai Jerry Faalogou, ioe malo, malo lava faafetai tele mafuta mai. E faatalofa atu ai foi ia Levaopolo Levaula Malo Teavale, ia ma le aiga, aemaise foi ia Tuiloma Tanu Mavis, ia ma le Afioga ia Tagaloa Sa, ia ma le tatou Faleitulu. Aua ne i galo le tatou Faletiulu ma le tatou Pasefika Link, faapea foi ma le tatou vai, ia o le Meta. A lenei taimi, ia, Samoa e le atunuu pele, ia e faamalulu atu, ia ua puu foi aao o le tama ua le au atu i le isi itula, ae ia faamanuia tele le Atua mo outou uma. Tatou feiloai foi taeao i nisi foi vaega fou, ia aua lava lou sila maimoa mai lenei vaega o le tatou taeao. Ia faamanuina pea le suafa o le Atua soifua, faavavau e faavavau lava. Amene. Malo. ia mafuta. I taimi e mafatia ai a'u lau auaunaga. Tele tala a tagata faaleagaga. Matusitusi lima Iesu i lo'u nei tagata. Iesu la'u o tafia mafuta. I taimi e mafatia ai a'u lau auaunaga. Tele tala a tagata faaleagaga. Matusitusi lima Iesu i lo'u nei tagata. Iesu le talipupuni o umanaoga. O oe o le laveaiga i lagei ola. Tapenapena ai Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. Iesu le talipupuni o umanaoga. O oe o le laveaiga i lagei ola. Tapenapena ai Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu galue. Sili ai loa ona faatau sau polo lakapi. Te lua taalo ai Satani i le pouliuli. E le toe aoga. Te lua taala i Satani i le pouliuli. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le lavea i na i lange o Ola Ka pena pena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le lavea i na i lange o Ola Ka pena pena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le lavea i na i lange o Ola Ka pena pena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le lavea i na i lange o Ola Ka pena pena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Afuta faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita. O le a.